Nos di Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Eh eh, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Na Colombia bo por tin acceso na atencion medico di nivel mundial via Turismo Medico Sura, cu ta ofrece servicio di salud manera chekeo ehecutivo, cirugia y tratamento cu specialista. Si bo kier sa mas, manda nos un WhatsApp na e number plus cinco shete, tres dje cinco, shete ocho cuater, 39 shete tres. Nos ta e via safe pa bishita Colombia pa servicio di salud. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia! Awe mi ta gane! Loto, loto, loto! Despi gana! Loto, loto, loto! Weganan di Corsou! Loto, loto, Cu loto di dia! Loto, loto, loto! Zodiac Big Four! Loto, loto, Instacash! Loto, loto, loto! you wanna. Multi X Lucky 3, Mini Mega ku Mega Plus. Korda bo bomba online tambe no? Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Hey Toby, look, I got you your dog chow. Chow, chow, chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta pesey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta pesey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Airtec so tinele. Kowloon ta selebrá su aniversario di oro! En konekshon ku selebrashon di Kowloon su 50 aniversario, nos ta ofresé tur djaluna den luna di yüli un Golden Rice Table na balor di 50 florin pa dos persona. Bin selebrá ku nos, nos ta warda bo! Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credits. Djasabra nuebe i djadumingo dies di augustus, Pride Summer Festival ku e eksponente mas grandi di Afrobeat Latino for di Colombia, Capo. For di Puerto Rico e legendarionan di reggae na spañó, Cultura Profética. I representando nos dushi papiamento, Gion i Irchais lo tembla Aruba. Djasabra e concert ta na Bushiri Beach i djadumingo na Pelican Pier. Check bo General i Standing VIP tickets awe mes. Na Citgo Boulevard y Ezzoville, Pay.away y brightsummeraruba.com. The Real Deal, The Real Battle Edition. Dia 28 di augustus Karen Bike Show y unico dia di inscripcion na Duet Center Camacuri y dia 30 di augustus Palo Marga. Mas di 15 mil florin na premio di placa cash. Hosted by MC Monty. Chupapi Muñaño. Porta ta habri for di diesunor y cos ta ranca sali diesdosor en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto 35. Categorianan scooter, quad y junior dragster, auto, bike, import versus the world, quick 16 bike, criollo outlaw bike. Ken lo drenta seis seconde pa prome bia riba Aruba? Ay ay ay, cayente ruman. Y e main attraction, e match race cu ta bay rementa e lugar. Ver ver mi man ta bai topa Vek Vek Werleman na Aruba. Anto pa kaba di amenisá e kos, e loko, loko, loko drivernan pa lokual ta trata Demolition Derby. Ata loke bo gusta Aruba, souiso nos ta topa na pista. Anto djawo mi ta bisa bo, ey, chao contigo. Aruba felis merdia! Bon bini den bo noticiero di Enfoke. Un felis merdia y bon siman na henter e comunidad. Y mi kier a cuminsa na restaurantnan mesora pa bo sa unda bo tin cu come awe. Mi kier a bisa bo cu na Gloria bo por yega cu henter famia pasobra tin actividad na Gloria, bo por wak bo pelicula na Gloria, bo por tambe bishita PF Chang, tambe Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat, Kumindanan dushi i asta saludabel tambe i kòrda riba Starbucks ku ta habi trempan. Einan mes bo por hasi bo lugá di enkuentro. Meet ku bo hendenan einan, sinti nan trankil ku bo laptop òf bo tablet i hasi bo trabou, reuní, hasi bo meetingnan einan, bebiendo bo kòfi, komiendo algu i ku e free wifi tambe ku nan tin pa bo. Pasa bishitá nan, kòrda bon di stay and play pa e muchanan tambe por hunga sanamente. Esei ta na Gloria ku tei ku bo kuminda bo merdia ku PF Chang, Olive Garden etc. Taco Bell, awe bo mes sa muchanan tin fakansi i si bo bisa nan ban Taco Bell nan ta bira kontentu paso grandi i chikitu ta gusta kome Taco Bell. Taco Bell ta keda na Noord, Sasaki tambe ta keda na Kinikini Building patras di Korte i na Santa Cruz. Drive thru i restaurant tambe nan tin pa bo. Bin kome dushi na Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, burrito, chalupa, tur esei i tambe kòrda ariba e cheesy triple double crunch wrap, cheesy triple double crunch wrap. Tambe Aruba corda riba Ritz. Ritz ta habri fo'i tren pan cu desayuno y awo merdia nan ta prepara un bon cuminda cayente pa bo. Un lunch special nan tin pa bo aya na un di e Ritznan cu ta keda na Bubali pa bou di Cheng otro banda di caminda. E ta keda tambe na altura di. E ta keda tambe na LG Smith Boulevard, Dakota y Sabaneta. Bai come na Ritz awe merdia, cuminda cayente, fi tren pan nan tin caba bo desayuno tambe. Wendy's tin su salada, su baked potato y galiña hasá, sandwich tan sabroso. Pasa Wendy's, pasobra Wendy's ta warda riba bo awor aki. Fi mainta nan tin desayuno, e pan cu kroket tambe ta warda bo, cu su malta como como combo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines 50 aña, 5 decada di celebracion pa bo bin come dushi y probecha. Saca potret den e boot di saca potret aya na Kowloon y bo ta gana premio. Kowloon tin 50 aña celebrando y si ta bon awe ta un dia special pasobra e ta djaluna caminda bo por come cu 50 florin dos hende ta come. Con bon cuminda buta ariba bo mesa aya na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Pasa bishita nan. Dos ochenta, diesinku diesinku ta e number di telefon di The Grand Fish. Nan ta warda riba bo awor aki. Dilanti Seaport. Subway, Eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Kome Subway. Kome un un sop den diferente tipo di pan horná den Subway mes. Tambe bo por kome un wrap òf un salada di Subway. Café Marily. Esto Barubiano, net pa nort di retondo di Ponton ei ora bo pasa Santana. Einan e ta situá, Café Marily. Tambe nos ta kere acorda bo riba Marina Pirata cu t'ei pronto bek e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Loto di dia awe tin un premio di 79 mil florin cu dos florin so bo por gané. Corda riba bo loto cinco pa djaranson awo 340 mil florin. Tambe corda riba e Mini Mega Plus. Esei ta 485 mil florin, kasi mei miyon, ku shete florin bo por gané. Tambe mi kere akorda bo ariba loke ta e wega di katochi i lucky tri i bo ta hunga bo multi extra riba dje i bo ta multipliká e premionan ora ku bo gana. Tambe mi kere bisa bo mesora ku Aruba su loteria tin e Instacash na bo rebendedor preferí bo ta hung'é i ora ku bo gana mesora ora ku bo gana E mashin meta saka ganadó, bo mester wara sorteo anochi. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt. Bo mester di sierto kandidat di shirt, bo kier e diferente size, diferente koló, bin saka nos na Marichi Printing pasobra nos tin nan pa bo. I nos ta prende loke ku bo ke. Marichi Printing ta warda riba bo, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Awe nan ta será. Mañana ta habrí bèk. Djaluna nan ta será. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio? Sinku di mardugá nan ta habrí kaba pa abo por hasi ehersisio na Hardcore. Te ku dies or di anochi nan ta habrí. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku La Moderna ta e pakus di pueblo. Bo ta buskando jeans pa bo yu bai skol? Pañanan nechi pa bo yu bai skol? Bin, bin serka nos. Nos tin bermuda, nos tin paña pa muchanan hasi ehersisio, kèts ku meya, nos tin karson tambe pa sali. Tur esei bo ta haya aya na La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Pasa bishita nan un rato, pasa bishita nan un rato i nan ta kla pa bende bo tur e pañanan ku abo tin mester. Esei ta La Moderna Pakus di Pueblo. Shonan tambe corda riba Bingo Aruba. Tur djadomingo pa bo hunga bo bingo cinco djatardi. Hombo, ayera premio grandi tabata din pasobra e gro e progresivo a bay ayera cu Bingo Aruba. Tin un hende a corona, bon bon corona ke wiki Bingo ayera, Bingo Aruba ayera. Tambe tur djaweps bo hunga bingo, tende? Hunga bingo djaweps tambe via bo telefon, bo ta hung'é shete or di anochi. Esun di djadumingo ta ta sinku or djatardi. Pues e pueblo djaruba, manera por ehèmpel na Setco Boulevard, ora mi bai nan asina di djadumingo ku djasabra, hendenan ta kumpra masha hopi ticket mes, pasobra nan ta prepará pa e wega di bingo di djadumingo. P'esei abo tambe por gana plaka, pasobra ta dies wega, dies ganadó garantisa. Ku bolanan di suerte saká promé ki wiki bingo i ora bo gana kada bola di suerte ta nifiká mas plaka riba bo premio. Serbes Balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal, saborié e mihó. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento, esei ta di Pringles. Wak e sabornan nobo! Ya bo sa, e sabornan nobo bo tambe e pop pop e pop of flavor. E nobonan ta riba merkado di Pringles sabroso. E chips mas gustá ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. Esei ta di Purina, e kuminda pa bo maskota. Kòrda tambe ariba Friskies. Friskies ta di Pushi, Dog Chow p'e kachó. Prolift ta bende bo forklift di Pallet Jack pa bo hasi uso di dje den bo warehouse pa bo lanta e karganan sin problema i move nan di un lugar pa otro. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. No lubidá riba Wind Creek Crystal di Seaport Casino, e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen tambe ta ei pa bo. Ambiente na Molen, sí. Molen ta yen di ambiente te ku tres or den siman, te ku sinkor, seis or den fin di siman. Footfit i Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store. Bin, bin, nos midi bo pia. E ta keda schuin tegenover di Citgo Boulevard, ariba LG Smith Boulevard. I Backstage ta ei. Backstage stay pa asina durante vakansi probecha duna bo pia e atencion cu e pedicure y massage di pia masha dushi mes y bo ta haye na Backstage. Traha bo cita awe na 583 35 diesun. Pedicure tambe ta posibel y manicure tur esey nos por haci pa bo. Cool Squad, corda riba e summer special cubra bo airco nobo nobo na bon prijs na Cool Squad na San Nicolas. Na San Nicolas, einan e ta situá. Buska bo airco nobo nobo pa asina abo tin bo airco bo kamber riba ofisina bon friu ku airconan di Cool Squad. Tambe shownan Do It Center i Super Do It Center ta kaminda bo por haya plywood rand kòrá, biga, lata, tur esei bo ta haya na kualke un dje Do It Centernan. Tambe na Super Do It Center tin un supermarket. Shop tur loke bo mester pa bo kas. Fruta, berdura, pan, pasobra nos tin bakery completenan, beleg tambe nos tin pa bo, y corda tambe nos tin fruta, berdura, Tur kos, karni tambe. I ora bo drenta na Super Do It Center na bo man drechi un lugá di paña tambe. Bin buska tur loke bo mester aya na Super Do It Center. Wing Tun Home Center, sí, Wing Tun Home Center ta kaminda bo por kumpra bo mueblesnan pa bo kompletá bo kas i lag'é nechi nechi parti paden ku lugá kosnan kómodo pa bo sinta. Un sofá nèchi, un kashi nèchi pa bo sala, un kashi nèchi pa bo kushina i tambe pa bo baño i pa bo kamber. Tur tipo di glas, tur tipo di weya, tur kos nos tin pa bo aya na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba bo na Rudolf Arendstraat. I nos por laga bo paga poko poko tambe i nos no ta kobra interes. Na Wing Tun tin un bon preis. I ta un prijs tin. Spil i kuadra tambe nechi tin pa bo aya na Wintun. Candle oil mihó azeta bottle kòrá tapa pretu e mihó azeta awor mi a kumpra transmission oil i motor oil tur esei mi a kumpra awor pa yena den e auto i nechi nechi el a keda anto mi amigo Kokoro ta yena tur kon nechi nechi Kokoro ta hasi un bon trabou yena e transmission oil i azeta i motor bo sa motor diesel pa e auto keda nechi nechi sin problema. Anto candle oil ma yena. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Premionan bon bon pagá. Kumpra sorteo di diario Super Four di Bekwin Lottery. Ecotec, baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Tambe, bakinan residensial i komersial ta di Ecotec. Autocar, autonan eléktriko i tambe autonan di gasolin, diesel, auto pa karga, auto pa pasahero, van grandi ku ta karga diesun pasahero. Nos tin SUV masha nèchi mes, ku kameranan 360. Nos tin auto SUV chikitu pa 30 mil florin. Bin chèk e preisnan. Nos tine pa bo, automatic, kompleto, SUV, 30 mil eldo. Nos tine pa bo. I. Tambe mi keda korda bo ariba tambe riba kampion ku ta warda bo. Ey, kampion ta haya poko champou awe fresko fresko. Champou fresko, kampion a haya tambe filet di piská. Bon ke na di weso di piská, filete ta warda bo. Filet di piská na kampion. Tambe bo ta haya mochi di pargo. Mochi di pargo na kampion bo ta haye. Kuarto pa un. Tambe bo ta haya bo piská kòrá di plato, piská kòrá di plato na Kampion nan tine pa bo. Kabes ku wan stek pa sòpi tambe bo ta haya na Kampion Self Service. Pas un rato nos ta warda ariba bo. Smart System Security, e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi ta di Smart System Security. Pasa un rato bishita nan of yama nan, 588 4259, pasobra nos tin sistema di alarma y camera miho cu tin. Ta na Smart Systems nos ta haci un quotation pa bo, duna bo un bon prijs y nos tin bo completamente sigura cu nos nos security service. Island Finance, bo mester un placa fia pa asina bo cumpra tur bo material di scol of ainda bo pa biaha bo mester un zakgeld, Island Finance ta cla pa yuda bo. Oxi Plus, bo mester di pildunan pa rèk bo bida, Oxi Plus ta esun ku bo tin ku bebe. Oxi Plus, Oxi Plus ta den tur botika bo ta haye, botika di servisio, pasa kumpra di bo awe, Oxi Plus. I bo tin chèns di gana tambe. We can stay. No lubida. Kooiman tin material di construction pa bo. Arma bo cas paden y pafo cu tur loke bo mester di Kooiman. Bo ta bes un bijbouw, bo ke haci un cambio di baño, pone un baño nobo, nos tin modelonan di baño pa mustra bo. Nos tin bentana. Nos ta bende bo tur cos pa bo haci un bunita hardin den bo cura di cas. P'esey bishita Kooiman awe. Restaurantan tambe di Wine and Dine t'ei pa bo. Restaurantan di Wine and Dine. Esei ta e restaurantan Ke Pasa, Surfside Beach Bar, Café de Plaza, Soprano, Salt and Pepper banda di hotel, Fishes and More. Tambe bo ta haya e Tango. Tur e restaurantan aki ta warda bo aya na di Wine and Dine. Hadicurari cu Mumba tambe, desayuno, merdia cuminda y tambe ambiente. Airtec ta bende bo airco na playa ta keda, Curiestraat dos. Busca bo airco nobo pasobra cargamento di Daisuke a yega, truck gen carga a yega cu airconan nobo nobo. Si, na Airtec, Curiestraat dos. Yama nan 583 99 44 y cla bo ta. Apex ta keda na Barcadera. Barcadera, einan Apex ta keda. Cement fresco empaketá na Aruba. No solamente cement fresco, nos tin bloki, paver, santo, klinkers, tur esei pa bo tin bo kurá kompleto kompleto tambe. Post Aruba NV. T'ei pa bo ku e servisio korporativo pa bo kompania. 592 0804. Laga nos hasi e trabou di kurir i boude pa bo kompania i Post Aruba NV. tin e servisio aki. Blossoms Restaurant, bo tin gana di kome bon? Bo ke sal, bo ke selebrá algo sintá na e mesa ei di teppanyaki? Nos ta kushina bo dilanti, bo ta join e kushinamento i e kòkinan ta entertain bo durante nan kushinamentu saboroso fresko bo dilanti. Dale salmon, dale shrimp tambe, dale lobster tail i tur kos ku bo ta deseá. Esei ta ku Blossoms Restaurant. 586 3388 pa reservashon sin kor nan ta habri. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama 165 mesora, mesora. Yama nan pa nan bin dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, 741 4810 ta e number di telefon. 741 4810 ta e number di telefon. Pa asina nan bin drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. A to Z. Atco Heavy Equipment. Si abo mester move un container di un lugar pa otro. Si abo tin cu rosa un tereno, basha un edificio abou, laga e tereno virgen cla pa traha, Atco Heavy Equipment ta duna bo e trabou aki. Office Systems Aruba, Frankrijkstraat, nan ta situa. Material p'e aña escolar nobo, bo agenda, bo pen di diferente color, markers cu ta Esun ku bo ta kita i esun ku ta permanent. Nos tine pa bo. Tur esei material pa e studiante, material pa e edukador, meneer di skol, jefrou di skol. Pasa un rato buska tur loke bo mester pa bo aña eskolar di binti binti i sinku, binti binti i seis na Office Systems Aruba. Kòrda, abo komo edukador ta sinta oranan largo dunando lès tambe, hopi biaha, anto e ora bo mester un bon stul. E set on desk di Office Systems ta kuida bo lomba. E stul perfecto bo ta haye pa cuida lomba ta na Office Systems nan tine. Nagico, sigura bo vehiculo, sigura bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero y seguro di biahe. Tur cos den un pakete. Nos tine pa bo na Nagico. Y corda ariba e beneficionan cu tin ora cu abo ta sigura na Nagico. CarQuest, CarQuest ta keda na Piedra Plat y si bo mester service bo auto, bo mester di azeta, tapijt, tapi wiel, wiper, verf pa auto, taira, bateria, bo tin un vehiculo ta para, bo no por haya pieza, nos ta order e pieza pa bo pa bo koy kore subi caminda bek. Pasa CarQuest na Piedra Plat, nos ta warda bo. Fast Ticket and Branch, bo ta bay biaha? E koe bai online book ticket despues mester hasi cambio nan ta bisa bo bo tin un liña tambe bo por yama ora bo ke hasi cambio bo ta keda wara tres cuater ora leu mai bai Fast Ticket and Branch pariba di Wendy's Boulevard ta situa y nan ta kla pa atende ku bo y bende bo bo ticket y si mester hasi cambio nan mester yuda bo tambe pasa bishita nan si bo ke mas informacion 583 5353 Ecogas ta bende bo e boter di gas chikito e boter di gas chikito Ta di Ecogas. Anto na Taki Flip e ta keda y patras di ex planta di refresco na San Nicolas den Bernardstraat y na mes ora bo ta paga na mentana na meta saka e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Drive thru bo ta pasa y manera mi a bisa bo Campeon tin bo champou bo pargo y Campeon tin pa bo tambe e siboyo pica tempera e frio sabroso e frio sabroso nan tine pa bo aya na Campeon, probecha saborea bo frio, nan tey pa bo. Aruba laga nos ranca sali cu algun informacion pasobra awe den studio nos a invita nos amigo Rudy Calmes. Bo tin un video pa nos? Mientras tanto, pasobra Rudy Calmes manera ta conoci, si mi no ta erra djasabra. Djasabra, ki dia ta? Dia promé? Dia promé ta. Dia promé djabièrnè. Djabièrnè mardugá el a hera pèrdè su bida den un kandela feros, feros ku tabata tin un kandela feros ku tabata tin kaminda ku, mi wak un ratu den purá aki. Ok, tene kinan. Mand'é pa mi kolega un rato aki paso. Ok. Sí, e un kandela kaminda ku e, kòrda bon, Rudy Calmes ta traha na kuerpo di bombero. Hopi kandela mi mes a top'é presente ta paga. 34 aña ta traha na kuerpo di bombero. Nos konosé e famia, nos konosé su ruman muhé, su ruman hòmber ku den felis memoria no ta ei mas. I i e tambe. Ke men e mama nos konosé, nos konosé e famia kompleto. I den e kaso aki djabièrnè mardugá den su soño klapnan sonido a lant'é fi soño. Ora ku el a spièrta pa e sonido Su kamber tabata pata pati huma. Su kas a pega kandela. I na e momentonan aki tin un investigashon ta andando i i si i e kas a keda tur kimá. Nos tambe a pasa einan e dia ei manera mi a splika mi a pasa einan pasobra nan hende a yama mi bisa mi ta Rudy su kas a kima mardugá etcetera kaminda tabata será hopi hende a manda mèsh Fai mainta mi ta spierta trempan, m'a haya tur e mensahenan aki, m'a dal un baño, prome ku m'a hasi m'a subi auto, m'a bai su kas, m'a haye pará su so den su kurá ta wak su kas. Su so den su kurá ta wak su kas. Ya e ora ei tur hende a bai, polis a bai, brandweer a bai, su so den su kurá ta wak su kas tur kimá i danki Dios e tabata na bida. Su famia tambe ta na bida, pero esei ta danki un reakshon rápido, yu ta grita. Papi no laga mi kima, no laga mi muri. Imagina bo ora bo yu ta gritaba asina, ta mas loko bo ta bira. I tabata Marlon Snake otro banda ka spierta tambe, ta tira un martiu p'e, el a kibra e porta bani pariba pasobra bani pabou ya un yu no por a sali mas, ta tin un porta di kura bani pariba, el a kibra e porta pa e yu por a sali. Wak kon leu e ku a bai. Pero e mes mester a drenta bai vlur, sali manera ku semper nan ta bisa ku ora tin kandela, Bai plat sali manes kon ta bisa maniobrá bo por sali pero pa bo no kana ko i promé kaminda bo haya pa sali sali tur esei pero awe nos ta invit'é pasobra awe ta importante pa e mes konta su eksperiensia i imagina bo ta kere e mes por biba pensa ku e komo bombero su kas lo kima hamas e por a biba ku ei pero Awe ta ei pa konta su eksperiencia komo pagadó di kandela, komo hende ku ta mira hopi kandela. E mes tabata na e kandela fatal poko di e mes. Ora ku e señora fayesé i ta tin otro hende heridá, nan a paga e kandela. Pero awor su kas mei a kima i ta bon pa e konta pasobra tin biaha ta yega ora e kandela sendí. E biaha aki su kas a kima, ke men ta un eksperiencia diferente tambe. I awe ta ei ku nos. Rudy, kon a bai ruman? Bon dia, bon dia Speed. Bo ta ei? Bon dia ku bo oyentenan. Prome palabra, danki Dios ku mi por ta sinta aki nanan, ku mi por trese dilanti mustra pueblo, mustra pueblo kiko algo asina ku por sosode ku nan por yuda nan kurpa. Mi ta sinti ku Dios a laga algo sosode pa mi por laga e pueblo siña si un kos asina sosode kiko pa nan hasi. Anto mi ta sinti ku Dios a pone mi, ami ta e persona ku tin ku hasi e. Manda mensahe aki. Mensahe aki. Bo sa, bo sa, tin biaha, esei ta loke mi a bisa wor ei, bosnan ta, bosnan ta gai ku ta sali na momento ku tin un melding di kandela, kas, mondi, whatever ta, pero semper i kuando esunnan di kas ta esunnan ku mas ta tin daño material, hende ta pèrdè tur nan kosnan, etsetera. Ora bo yega naturalmente ya bo hay un situashon. Ku un kas na kandela e ta diferente ku loke pasa ku bo, pasobra bia aki bo ta drumí, bo ta meskó ku un persona ku su kas a kima. Ke men e bia aki e situashon ta un otro. Full un otro, bo sa Speed, mi ta tur mi koleganan a bin mi ta gradesí nan, mas despues mi ta gradesí na final. Bo sa mi a bai asina hopi morto, kas na kandela, aksidente di outo, mi ta yena dos tres buki. Pero semper ora nos komo bombero nos ta kabi paga e kas, Nos ta ruim op, nos ta bai. E doló ta keda tras i nunka mi a biba pensa ku ey, bo sa? E doló di e famia ku ta sufriendo ei. Awor ami ta den e barka ei. Anto mi ta bisa e ta e no ta e ta insplikabel, bròder. I. Bo sa bin hasi bos trabou, paga e kandela, Paga e etcetera. kandela i nos ta I bos bai. trabou a kaba einan. Nos ta Pero bai. pero e ta keda un famia ku doló i tur su propiedat ta bai pèrdí. Bo e Bo tin kus di nobo. Bo tin kus di nobo, bo ta bira loko, Speed. E koki Mi no sa, mi no sa kon pa kuminsá. Den bo kaso e kas ta sigurá? Sí, kas ta sigurá. Oki mi di un laga seguro hasi nan trabou. Nan, nan a presentá bo, nan no barifiká nan? Mañan ku Dios ke tin un, nan a manda hende di Kòrsou, spesialmente di Kòrsou ta bin. Mañan dos or mi tin un afsprak kuné na mi kas. Esei. Bo a manda un video pa nos ei? Sí, e video ta pa pueblo mira kon mi ta drumi riba e kama, feitino, anto wak kon mi kama keda manchá, anto mi kurpa, bo ta wak mi kurpa drumi, anto ful e e huma rònt di dje, riba e kama bo ta mira kon mi ta drumi, anto mi yu tin basta rato ta yama mi i mi no ta kontest'é. Esta el a bisa mi pasobra mañan, pa m'a yama bo, bo no ta kontestá mi. Akweren, anto na mi ta saka mi son praktikamente mi no tabata tei mas. Anto ora ku mi a bin afó, e ora si e telefon a bai on. Anto e ora pa mi kontestá mi yu, e ta bira bisa mi, Pa, mi ta muri, no laga mi muri, pa, no laga mi muri. Anto ora mi a sera e telefon, no, mi ta mi ta bin yuda bo, mi yu, mi ta bin yuda bo. Anto ora manera bo ta bisa, manera bo a bisa bo, ma nèt e ora mi a sera e telefon, Malon ta pará pafó. Mi di, Malon, please, kohe un mertiu pa mi. Anto ora mi a bai kibra porta pa mi por a saka nan afó. Paso caminda cu nan ta pasa normal ya ta full la candela. Si, full la candela y e ta patras ta mira e candela e no por sali. Anto e ta yama mi, mi no ta contesta. Ke men, ama saca mi son mi ta practicamente mi ta mi ta mi ta fo'i mundo. Ba bay plat prome ora ba koba pa bo sali. Si, e nan mi ke yega. Mi kier mi kier pa pueblo por para ketu rato. Mi ta trece un mensahe. Mi ta kere mi ta kinan pa bin trese mensahe manera si e señora haitiano ku si su kas a kima despues di mi, lo awe e ta na bida. Dikon? Wak, ora bo kas ta na kandela, nos komo hende, bo tin kustumber di sali for e porta unda bo ta drenta tur mainta. Pero ora bo kas ta na kandela, bo no tin chèns mas. Bo, manera mi a bisa Speed, bo tin ku buska e kaminda mas serka, ku ta e bentana. Pakiko bo tin ku bin pa sali di e porta di bo kas? E e next kos ta si bo kas ta na kandela e ta e ta kuminsá yena ku huma. E kandela ta kina e ta e huma ta sigui bin. Kiko bo tin ku hasi? Bo tin ku bai abou dikon paso huma ta bai laira. Anto ora bo lanta for e kama anto bo sali kore bo tin kore den e huma. Anto ki ta pasa bo ta stek bo ta kai abou esei a pasa ki haitiano. El a stek kai abou kandela kim'é. Pero si bo bai na suela bo gatia Yega unda bo mester yega si bo ke sali for e porta ento, pasobra nos tur tin e neiging di bai na e porta. Pasobra te nan bo ta drenta e nan bo ta sali. Segun bo e nan ta e nan ta salida. Pasobra esei bo tene programa den bo sistema. Pero pakiko bo no usa bo bentana ku ta serka e nan mes? Bo lei. I tambe zorg pa bo bentana no ta sera ku hero, pasobra bo ta perde bo bida. I den e kaso ei mi. Te bia e e hero ta pa seguridat pa nan no hòrta den bo kas. Pero bo ta perde bo bida. E praktikamente mi tabata hestek kaba, mi no ta ta na mi no tabata na tino pasobra mi yu ta yama mi, mi no ta kontestá. Anto mi ta kere ora ku e outo a kuminsá rementá, e eksploshon, ami ta kere Dios a hasi un milager. I di mi kama ku m'a kuminsá ku m'a benta mi kurpa abou, te nan mi ta kòrda. Te ora ku m'a sali for mi porta di kas, m'a bin na tino ku m'a reakshoná ei mi kas. Ke mende pidi ei, ami ta kere ta milager di Dios. Bo a bati alarma ora sa ku bo koleganan? Aha, ma yama brandweer os dam tanki flip, bisa nan ku mi kas ta na kandela. Ora mi di no, mi ta yama aeropuerto tambe, ku ta mas serka, mi por haña e number. Bo e no ta bin, e no ta bai. E no, e no ta bai. E nan bo ta mira kon pániko bo ta drenta den. Bo ta lubida tur ku. Sè. Anto bo sa Speed, ora ku mi a bai e e kandela di e haitiano, mi a yega kas mainta. Bo a lanta mi yunan, bo a bai seki e nieto. Paso bo mente ta bai riba bo famia ora bo wak e kurpa ei. Ora bo wak e kurpa ta kon karbon. Bo no ta rekonosé. Anto mi a aserká mi nietonan ku mi yu muhé, mi ta bis'é tal kos e haitiano, mi a wak kiko ki, anto mi kier nos traha un plan. Anto e plan ta si e apartamento òf kas òf numero òf di bo ta na kandela, kohe e promé bentana. Pakiko boso mester bini e porta? Bo haña e promé bentana, bula, bo sali pa bo skapa bo bida. Laga e kas kima. Esei no ta material, bo ta sigurá, laga e kima. Ni dos dia despues, el a bati na mi porta. El a bati na mi E ta un situashon fastioso. Ke men e ora ei, ke men ya bo a notifiká, manera bo a bisa, bo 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 a yama, despues dje kandela di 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 Des, aha, Madiki. di Madiki m'a bin kas, bainta, pasobra nos E ku el a gaba molestiá. Sí, pasobra bo ta kuminsá pensa riba bo famia, no? Bo ta wak e señora kimá e bou, no tin nada, karbon. Anto, bo mente ta kuminsá dal riba bo famia. Anto, ey, ban traha un plan. Pasobra e koki awe por ta di di dje, mañana ta di nos. Anto, pa Ni un nos. siman bo kasa bai. Sí, menos di menos dos, tres dia, kasa. Mi mi beurt ta bati, el a bati na mi porta. Pero danki Dios, atrobe, mi ta gradisí Dios hopi. Mi ta gradisí mi mama ku tur dia ta manda orashon pa mi, tur dia, tur dia. I ku Dios ta ku mi. Boso a a nan a papia ku bo, outoridat a papia ku bo ke kon ei, tin un investigashon ta andando e ora presis kon e kandela kuminsá. Sí, sí. Tin, tin, pero mi no ke yega te nana. Mi ke laga esei den man di outoridat. Pa nan investigá. Investigá, laga esei pa nan. Awor no bo ta bibando, ruman? Awor ki mi ruman muhé, nan ta fosi, pero pa kolmo ama keda ke kas want'é p'e te ora nan bin. Mi ta e nana. Bo tin un kaminda di drumi? Mi tin kaminda di drumi. Pero manera nan ta bisa mi ta práktikamente. No, bo ta plata ruman. Sero. Bo kas, tur kobo ta bai. Te flur. Mi ta te, manera nan ta bisa e palabra mi ta te flur. Te flur, te flur. Te flur. Pero bo ta na bida. Mi ta na bida, esei mi ta I bo kas ta sigurá. Mi kas ta sigurá, outo sigurá tur kos. I mi ta gradisí Dios ku mi ta na bida. Esei ta importante. Pero ta bai dura un rato si pa bo drecha ko'i. Sí, e ta dura un rato, pero e ta material. Mi ta na bida, esei ta mas importante. Mi ta gradisí Dios tur dia ku el a hasi e milager ei, pasobra ta un milager. Riba e kama bo por mira praktikamente mi ta gestek ful e kama ta na huma, mi forma di mi forma di kurpa ta marká riba e kama. Mi no tabata na tino. Kiko a pasa? Esei ta man di Dios. Den man di Dios ta ta. Ya. Awel, ruman, mi ta kontento ku bo a bin pa konta un tiki, splika komunidat riba e importansia di importansia di por Buska salidanan importante ku no no mester ta e porta. Korekto. Na momento ku situashon presentá. Así ta un mal, e ta un mal Paso, kustumber, no? wak, manera den bo kaso, dor di eksploshon tòg bo bloke spièrta un rato. Pero imaginá bo ku si bo outo no ta para einan, si no a pega kandela, ku no a eksplotá, konan ku a rebentá, Awe mi no t'ei. bo no t'ei. Mi no t'ei. Bo no t'ei, bo no t'ei. No, mi ta contento y abo ta un hende cu den bo bida pa scapa hopi, hopi hende, hopi bida. Mi ta yena dos buki pa abo, mi no ta stop. Y, y awor ki cu a bati na bo porta y mi ta contento cu bo t'ey pa conta, mi ta contento cu bo t'ey pa conta no solamente kico a pasa bo, pero tambe manda un mensahe fo pa tur hende pa nan sa cu den caso cu bo ta, bo ta papia bo experiencia bo ta yuda con bo por scapa bo bida. Juist. Kon pa bo skapa bo por abo komo den kas kuminsá plania. Ey, si tin e mañana djis ki ta bati na bo porta bo no sa. Ta koi ta koi dies minuut. Un hende na kas sinta un ratu, pone kor riba papel, no sé kiko, anto sinta ku e famia si tene ki. Si un dia un kos pasa kinan, e nan tin un bentana. E ta kiko. Pone un martiu den kualke kaminda, un kaminda pa bo kibra glas, rebentá kiko ta pa boso sali. Bo sa dikon manera manera nos komandante a bisa, un stop un stop kontak di e charge telefon tur e kone ta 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 Aparentemente peliger. e e komandante di boso a bisa ku esei ta un dje problemanan Sí hopi pasobra grandi. e e ta e ta kenta no, anto ora ke kenta e ta e ta kima, anto ki ta pasa e e e e koi plastik ei ta saka un kandela esei haña paña banda dje of e kai abou Ayo. bo tin tapet ayo. I bo ta drumi i bo ta morto. I, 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 em, bon, den bo kaso e kandela kuminsá pafó. El a kuminsá pafó, ma, ma mira, ma yega, Speed, esei mi a lubida di bisa, ma yega te pafó, mi fuse box ta na kandela i e rand di dak ta na kandela. Mi outo ta bon, bon. Pero den frakshon di sekònder, ta manera bum! Tur kos a bai. Tur kos a bai. Anto te awoki mi no por bisa kiko ta ta e eksploshon kalantá mi. Anto ami ta bisa koe ta un milager. Un explosion lantami, pero ora mi yega pafó mi auto henter henter. Te awa, e slang di awa mi no por a yega na dje. Se porta ta sera. Paso si e slang di awa mi a yega na dje, awe no ta tin e lo mas domini. No tin e desastre aki. No tin desastre. Un algo extra mi kier a bin Speed, mi ta gradisi mi coleganan. Nan mi bisa bo Speed, si no ta pa nan. Mi tin ku bisa e palabra aki, nos tin ku kuminsá balorá brandweer, bròder. Tur e parlamentarionan, minister, tur esunnan ku ta sintá den e stul ei, kuminsá balorá brandweer. Pasobra ora ke bati na bo porta, bo ta haña sa ki balor brandweer tin. Kuminsá pone e lugá di dreiswa, kuminsá pone material. No tin speed, nos ta, mi ta pensa e gainan aki ta un, nos ta un héroe ruman. Nos ta hasi ko, imagina bo, ami ta sintié paso a toka mi awor, ami ta para awor mi koleganan yuda, pero normalmente ami ta hasi trabou. Anto ora mi ta para ketu mi ta bisa no e gainan aki nos, nos brandweer ta un héroe, nos ta skapa bida di otro, hinka bo kurpa den peliger, anto nos no tin nada. Anto p'esei mi ta pidi, awor ku mi ta pidi bo un oportunidat di trese dilanti e hendenan ku ta sintá den stul ei, ruman pone brandweer na promé lugá. Mañan e bati na bo porta, Bo ta bai gradisí nan. M'a skucha bo koleganan ta bisa ku nan a sali i nan ta kalkulá ku e promé trùk lo yega den seis, shete minüt. Pero na momento ku kandela ta on, Rudy, e koe ta parse ku ta un ora. E koe a dura pa mi ta un aña. M'a bolbe yama brandweer ki ora nan ta yega. Tambe kada minüt bo ta yama pero segun bo ta dies minüt a pasa. Pa mi ta oras ta bai. Sí, asina ta. E ta, sí, Asina ta bai. Asina ta bai. Asina ta bai. E no ta, e no ta fácil, pero. Ora bo ta mira bo kas ta bai pèrdí i bo ta kob, segun bo, kada minüt ta ta dies minüt. E ta bira, e ta Bo ta kuminsá yama bèk. Dies e ta bira ora. Sí, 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 asina ta bai. Pero asina ruman, e e nos na Aruba anto nos no ta balorá brandweer. Ah no, hende no ta hasi nada. Ah no. No, no, Dia segun bo nan, wak. segun nan, segun nan ta djis paga kandela. Sí, No, pero dia hopi bo mas. wak un tròk riba kaminda ku sirena. Hala, pasa. Para bai, hala banda. Un, hala bai, paso un bida ta na peliger. E material a wagen, tin hende pegá. Nos tin kuminsá duna nos hendenan, nos profeshonalnan balor. E tin bianan no ta hala. No, no. Pero ami ta bisa esei ta, por ta ami ta bai trapa hende su pia. Ami ta e ta kuminsá n'e minister ei. Un ta baha kuatro aña ta sinta, nada no ta wòrdu hasi. A yega un momento, p'esei mi ta kinan, pa ey ban pone e lugá ei na promé lugá. Bèrdat polis tambe ta importante, pero Brandweer nos no tin nada ruman. Nos ta yuda pasobra e ta den nos sanger, pero e ta duro. Pero mi tin ku trese dilanti. Rudy, mi ta kontento ku bo ta ei pa konta bo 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 eksperiencia, pasobra bo ta awoki bo bo papia di dos banda. Di tanto komo víktima komo tambe komo un persona ku ta bringa pa skapa propiedat di hende etcetera ora ku ta na kandela. I mi ta spera ku bo keda kla ku seguro tambe pa pronto trabounan trabounan kuminsá. Den man di Dios mi ta tur kos ta bai kana bon. Tur kos ta bai bon. Pasobra una bes ku bo tin seguro i ami no mi no tin kulpa mi no tin nada ke men i mi ta un gai mi no ta un gai di problema mi no tin problema ku yun hende mi ta un gai trabou kas famia mi no tin problema ku yun hende. Ya. Thank you brother. Bon, I danki. éxito i forsa brother. No, trankilo. Bon. Danki pa tur kos. Ta palabranan di Rudy Calmes, un amigu di nos, bibá na Dadelstraat 37, na Dakota, Tarabana Bieu, manera nan ta yam'é, grandinan, i einan ta kaminda ku el a el a haya su mes den un situashon ku el a pèrdè ful su kas. Ainda mi mes a bai aden pa mira su shirt, su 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 uniform. Su uniform ainda poni brandweer y dan nan kla pa bai traha siguiente dia. Esei a skapa, pero voor de rest tur kos a bai perdí. Su flat screen den su sala, tur kaminda. Manera bo ta mira e kushina, delaste un ko baño, kamber, no resta nada nada ku ta sirbi mas den e kas. Manera mi a bisa bo tambe, ainda tin su uniform kla, su bandera di Aruba pegá riba dje pa sirbi su pais y esei ta loke a pasa. Pero seguro, nos spera ku nan keda kla y paga e cas y tur loke a bay perdi pa e bin bek den su propiedad. Esei ta informacionnan cu mi kier a trece pa bo awe. Mientras tanto, tambe nos ta bay tin un siguiente entrevista djis aki rato. Esaki tambe ta algo importante cu nos kier a traha riba dje awe. Pero mi kier a trece, mi sa cu nos a prepara e gai pa mi. Un otro situacion tambe cu mi kier a papia riba dje ta cu ta tin un persecucion basta pisa den fin di siman den Caya Musica, Caya Musica, e caya cu ta core den e area di Posa Bou, Cunuca Bou bay direccion Bubali. Eynan ta caminda Caya di accident. minister, ex minister Dangui Oduber. Corectamente. Cu, pa cuando lo bay biaha awe no? Awe lo bay biaha pa Merca, pa bo sa. Bay dal un vakansi cu su famia, manera mester ta. Dangui awor ki subiendo avion direccion Merca. Pero den e calle Dangui ki ta tin un persecucion basta pisa, pero e guy ki a baha na awa bay laga tuende ruman, dal auto kibra y sigui. Anto no un auto, no dos auto. Tres auto. Anto, mira cuanto daño a keda, Patrick. Hopi daño mes a keda riba e autonan cu e persona aki a dal. Anto sigui bay sin cu polis a logra pone man riba djele. E tabata core sin luz, p'esey polis a bay su tras. El a start, el a core bay laga polis. Ke men pa un motibo of otro e tabata core sin luz. Dios sa cu e auto ta horta. Anto, dal V1, V1 esaki tabata eskel, V2350. Pero la dal la ke autonan na werk. Y el a sigui. El a sigui. Pero su auto no sigui, el a bai na el a Ah, bai na pia bai. Na pia lo kore bai laga e daño atras y awoki e e víctimanan ta sinta awo ku nan auto kibrá y nan sa ta ken a dale y kua kua seguro lo kubri of lag'i kubri. Dus ta pendiente pa esei. Un situacion fastioso a tuma lugar diasabado den ora di anochi. Persecucion pisa cu a bin termina den un desgracia grandi. Danki Dios te cu nos sa no tin herido. E persona cu a dal a core bay na pia, dus no sa si ta herida. Pero en todo caso e e e e un situacion caminda cu tin a laga hopi daño. Imagennan bo ta mira di di camera di seguridad, bo ta mira con lihe, con duro el a pasa bay dal den e autonan. Ta bon ku nos amigunan Ricky Don ku su kas ta poko paden, si no nan a dal su su auto den kurá, si no nan a dal dje tambe. Holo, laga e nek paskel, dal masha duro meo. Hopi duro mes. Ata famianan sali kore kitu spantá. Eh, eh, ta manera mano. Pero ban wak, mi ta kere nan bai yega na dje si. Nan ta bai yega na e persona aki ku kometé e desgrasia aki pisá aya den e área di Posabou Kaya Musica. Um, esei ta un desgracia ku tabata tin. Pa loke ta otro informe tambe, esta bisa ku em, Minister Dowers awe ta tin un conferencia di prensa y un dje temanan ku nan a atende tabata e flexibilisacion temporal di maneho di permiso. Esei ta loke nan a atende awe durante conferencia di prensa. Y den e caso aki nos a logra tambe, nos tabata tey y nos a logra e splicacion di e mandatario relaciona cu e e flexibilisacion di permiso pa esnan stranhero na Aruba cu no tin permiso cu tin hopi aña na Aruba caba. Manera boso sa algun siman pasá nos a tuma un desishon ku e loke ku nos konosé komo e arbeidsmarkttoets lo a wòrdu on hold gezet pa un temporada i esaki a tuma lugá pasobra lei ta stipulá ku e minister van Justisia ta duna vergunningen den overeenstemming òf de minister van Arbeid gehoord. E maneho laboral ta den man di departamentonan di labor di pais Aruba y nan mester percura pa duna nos informacion pa asina ey nos por hiba e maneho pa cu admision. Mi tin cu bisa cu e ultimo añanan no tabata tin un un maneho optimal riba den e sector aki y esey a haci tambe cu e ta bira hopi dificil pa nos por a mantene e esaki overeind y p'esey tambe nos a tuma un decision dado momento pa baha e presion grandi y creciente riba mercado laboral a facilita e proceso door di duna permiso na personanan cu ya ta den e mercado laboral sin e toets. Awor ki nos yega na un un siguiente fase caminda cu nos ta constata cu e presion cu nos a spera di baha eynan no a baha suficiente of no a baha pa bo bisa pa un parti grandi y loke cu bo ta mira tog den nos mercado tin hopi personanan indocumenta cu ta trahando na e momento aki y nos a tuma e siguiente desishon ku e personanan ku na e momento aki ta trahando den e sektor aki indokumentá i personanan ku ta presente den e pais ku por yega na un dunadó di trabou maske ku nan na e momento aki a keda por ehèmpel muchu largu na nos pais ku nos no lo bai over na nenga nan un permiso. Keme un persona ku lo bai solisitá na e momento aki pa un permiso ku ta na Aruba kaba Te ku dia promé di yüli, dus si bo a yega Aruba promé ku dia promé di yüli, bo ta trahando òf bo tin e posibilidat pa yega na un trabou na e momento aki, bo tin un dunadó di trabou, lo bo por solisitá pa bini den merke pa un permiso. E solisitut ku bo tin ku hasi te konta i aki rato e direktor di Dimas lo ta presente tambe ku bo duna kualke kontesta si tin pregunta riba e tema aki spesífiko. E mesun rekisitonan ku mester kumpli kuné si bo ta un persona ku ta trahando i ta solisitá un permiso, normalmente òf si bo ta bin di pafó bin Aruba, e mesun rekisitonan ei bo tin ku kumpli kuné si bo ta kaba na Aruba i ta trahando òf ke drenta e merkado laboral. Nos no, e úniko diferensia ku tin ta ku nos no ta bai eksigí di bo na e momento aki ku bo tin ku bandoná e pais i nos no ta bai nengá bo e vergunning pasobra ku bo a Overstay, dus bo a keda na e pais akinan bisa fuera di e reglanan. Esei pues ta Minister Arthur Dowers nos splika bon tur persona ku ta na Aruba i bo por demostra ku bo a drenta Aruba, entonces si bo a bin ku boto bo no a stempel bo paspoort na imigrashon. Esei ke men ku bo a drenta Aruba ku mal pia kaba. Abo nos no ke akinan. Pero si bo a bin Aruba pa turista y bo a keda ilegal, nan no ta yama ilegal den e mundo ey, den e mundo nan ta bisa bo a overstay, bo a overstay, bo a pasa e e dianan, segun mi bo tin nobenta dia, bo a pasa e y bo a keda dos, tres, cuatro, dies aña mi no por di bisa, pero bo ta trahando, bo tin un trabou. Anto e gobierno ta bay bin cu un flexibilisacion, nan ta bisa Dimas no bay pidi nada, persona ta kinan e tin trabou, haci e legal, dun'e su permiso. Esey ta e instruccion cu a duna Dimas y esey Dimas ta bay ehecuta awo. Oke, bon dia, miembronan di prensa presente. Mi ta kere minister tabata hopi completo pa locual cu ta e maneho cu ta introduci entrante di augustus. A haya dos pregunta specifico pa locual cu ta trata Dimas. Un di nan tabata e kico ta e requisitonan cu ta pidi pa e tres productonan nobo. Manera minister a splica, e prome cu ta un permiso pa trabou, e requisitonan no ta diferente di locual cu awor aki nan un hende cu ta pidi un permiso pa trabou ta wordo pidi di dje. Adicional nos ta pidi si pa un declaracion propio. E listanan di requisito ta na mi man drechi kinana cu por tuma nota di dje. Nos ta pidi un pasfoto, nos ta pidi un paspoort balido. Declaracion di conducta, si e ultimo cinco añanan bo a bin Aruba, dus di e pais di bo ultimo residencia, cu tin un vigencia di seis luna. Nos ta pidi un declaracion propio den unda cu bo ta haci cierto declaracionnan di ta dispuesto di integra den e mercado laboral y continua den esaki. Y tambe tin documentonan cu nos ta pidi di e persona cu lo para garante pa bo e compania. Pues Cámara di Comercio, nos lo pidi un carta di garantia firma pa e dunador di trabou, un ID di e dunador di trabou y asina cu e documentonan ey nos lo por pasa den locual cu ta e permiso y locual cu Minister a splica si e persona ta na Aruba caba y el a drenta prome cu un di juli 2025. Nos no lo werp tegen su periodo cu e tawata iregular of e tawata den overstay. Dus esey ta pa e prome trayecto cu Minister a anuncia. Nos ta invita tur dunador di trabou cu kier haci un aplicacion pa sea usa nan portal cu ya caba nan ta dispone di dje. Si nan no ta parti di e portal ainda nos ta invita nan pa subi nos pagina di dimasaruba.aw y solicita pa e training unda cu nos lo train bo como empleador pa bo mes por haci aplicacion tanto pa bo trahadornan como pa nan famia. Banda di esey hunto cu e cuatro lunanan aki nos tin sosten di nos partnernan manera IOM, PADF, UNHCR, aca, pa unda nos ta bay brinda servicio gratis na Dimas pa personanan cu kier haci un aplicacion y no no tin un portal ainda of no sa con pa hacié. Nos ta habri mas den curso di dia awe un Kalender ku yama Huntu pa Progreso. Bo por hasi bo sita i bo ta bin Dimas, nos ta pasa dor di bo dokumentonan wak seta kompleto i bo ta hasi bo aplikashon pa e permisonan, sea e esun di trayekto unu, trayekto dos o trayekto tres. Trayekto dos ta esun pa famia. Minister a splika ku aute awor akinan nos tabata tin permisonan pa famia ku tin restringshon. Nos tin e personanan na Aruba kaba I e personanan aki por tambe hasi un aporte na e merkado laboral. Pues e famia en lo siguiente tambe lo por ta haya un permiso dependiendo di su garante pa un of mas aña i e por kontribuí na e merkado laboral. E di tres i ultimo produkto ta e lokual ku nos ta yama un flex. Den pa bolbe splika e ta na e momento ku bo tin sinku aña ku permiso bo por apliká pa haya un permiso ku ta duna bo e derecho pa traha na diferente dunador di trabou. Bo por traha na un, bo por traha na mas, e no ta limitá bo na ningun dunador di trabou i tampoko funshon. Su kostonan ta bai ta den averahe ménos ki si bo tuma un permiso na un dunador di trabou pa sinku aña, e lo kosta bo 2000 florin i ku esaki bo ta kontribuí na e merkado laboral i esei ta pa lokual ku ta e tres rekisitonan. Pagonan por wòrdu hasí na Dimas mes, nos tin self-service kiosk i entrante siman ki nos ta habri tambe na MFA Sabaneta un otro payment kiosk pa esnan ku ta biba pa Ribibrug. Esei ta fasilitá e trayekto tambe ku e proseso por sigui kana. Banda di esei por paga na Departamento di Impuesto, na MFA. Por hasi tambe via bill payment un pago i eseinan tur ta keda vigente pa por start e proseso. Tawata tin pregunta riba e e teamnan ku tin pa traha riba lokual ku ta petishonnan pa permiso. Mi tin ku bisa ku aña pasá nos a konosé un oumento di kantidat di permisonan ku nos a trata. Nos ta papiando di tur verblijfsdoelen. E aña kinan nos ta na fin di yüli i nos ta na 14854 petishon. Esei ta nifiká ku e aña kinan e kantidat di petishonnan kompará ku aña pasá lo lo krese i pa ku esei nos a haya sosten di un tim temporal ku lo atendé spesífikamente pa lokual ku ta e proyektonan i e produktonan nobo i banda di esei e personal aktual lo sigui atendé ku tur lokual ku ta petishonnan ku a drenta di manera regular. Lokual ku nos kier Enkurashá tur dunadó di trabou ta pa hasi uso di e posibilidat pa pidi un permiso multianual, dos, tres permiso, di kual ku e orenanan na momento ku bo haye bo tin pa e próksimo tres añanan un permiso unda ku e persona ta ta trahando serka bo den un sierto funshon i ora esei tambe ta baha e e preshon riba lokual ku ta tur lokual ku tin ku keda wòrdu tratá. Esei ta te asina leu e parti di informashon pa lokual ku ta proseso, pago. Si tin mas pregunta mi ta disponibel. Esaki ta Cathy Ruiz Paskel, direktor di Dimas i ta un plan ke ta kana kuné fe tempu ku Andin Bikker a bira minister. El a konsehá Andin e tempu fleksibilisá, Andin tabata di akuerdo, pero ora el a bai ministerraad Mep no tabata kier, nan tin miedo. Anto Glenn Benita, amnestia! Amnestia! Despues Evelyn di, anos pidi amnestia. Anos, anos, nos permiti amnestia. Nan a contradeci otro y, y pero Andin y Glenn ta casá cu un stranhero, un persona no local, no rubiano, y ora nan tin mas e neiging, e aanleg, nos pone asina, Kòrda bon, nan ku ta kasá ku un hende muhé venezolano, colombiano, no a logra pas'é. Un rubiano kasá ku un hulandes europeo a kambi'é. Wak kon ironia di bida ta. Te bes tin biaha bo ta vota pa hende, no no, mi a vota pa Glenbrook, pasobra Glenbrook ta bay, Glenbrook ta fix, Glenbrook ta fix e kos, ta bay No, kambi'é. paso E no ta por. Pasobra asina ta kore kampaña. El a bisa amnestia, e no a logra amnestia, ni na kas. Ke men e ora e no a logra pa e pueblo tampoko, pasobra mep ta kontra latino. Bo por, bo por bira e Stranhero, manera kontra stranhero, stranhero. stranhero. Laga e sali, laga Evelyn me traha un TikTok bisa bo aki ku no ta berdad. Asina ta. E tempo ta tempo Rudy Cruz ta kore ku van para Arubus seis ora di mainta baha hende, trata nan manera kachó, sera. Ta nan bin ku warda nos kosa pa sera hende, I e saka nan tempo afó. aya na ofisina di Tanchi kinan den Vondelland, einan tin un ofisina di Rudy, anto einan bo mester paga, ta tin chèk, nos ta tin kopia di chèk ku hende ku ta paga, anto asina bo ta heba bo permiso. Ta yama Anto e tempo, Mochimi. e tempo, no no, Mochimi ta na Santa Santa Cruz. Cruz. Esaki ta un otro kinan. Kinan tin un ofisina, Ziggy tabata. Dan tur ta traha nan. Anto Katuna tabata un di nan ka bira millonario ku asuntu di permiso, ku fixment di permiso. Bo ta paga anto nan ta regla bo permiso pa bo. Asina ku ta bai tempo ya, tempo di Rudy ku su gang. Rudy na felis memoria. Tei mas awe, pero pa mi bisa bo, Katuna ta pon un tei mas awe. Pero e hendenan a strika hopi plaka ku asuntu di permiso. Nan tabata wheel and deal ku asuntu di permiso. Tin hende ka sali afó, bisio, no, bo a paga. Abi ku ko, nos haya copy di check, Check. tempo tra na diario, nos a publiké. Na TV dan. Ah, pa bo sa, anto. Ta kòrda bon bon. A vendire ka sera hende, pero tempo ya ta fiesta tin publicamente. Copy di check. Tempo so, awo ta ku check ma, awo ta swipe of cash. E ora e tempo no kere hasié. Tempo di antin. Despues bin Glenber. Glenber tambe ta tin e plan. El a e mesun conseho di Dimas. Ruman, bo tin ku flexi, bo tin ku habri mercado, paso hendenan ta aki kaba. I ademas, Nos mester di hende pa traha. I mean, hende aki úniko ku nan no ta kontribuí ta den kaha di gobièrnu. Pasobra traha zwart. Nan ta traha zwart. I ta hopi tin. Papia ku un. I mi ta bisa algu mas, mas algu mas leu. Ta konan ku por ta nos koleganan no a puntra, pasobra mi no a bai e konferensia, pero tin hende, Patrick a bisa, no, e ta konta pasobra un ku ta ku boto. Pero esun ku ta ku boto tambe hopi di nan ta registrá pasobra nan a bai pidi asilo, ke men nan ta registrá na Dimas. Nan ta trahando. Nan, nan ta trahando y ora cuando nos cos ta bin, nan ta show nan un papel di asilo. Nan no a haya asilo, nan a pidi asilo. Na Aruba, mi kisa, bo no duna asilo mes. Masha poco hende a haya. Te kere di, bo, bo conta riba un ban di man cuanto hende a haya asilo na Aruba. Pero e papel ey, e documento ey, ta suficiente cu nan ta registra na Aruba. Pero loke mas tin ta hendenan cu a bin landani. Hopi nan tin papel asilo ey. Anto, no, asilo nan stop di duna dado momento. No, e no ta asilo, pero nan ta pidié. Glenber ta tin a bin un maneho cu bo por pidi pa project. Nan pone hotel A ta den construccion, anto nan ta duna hotel A un permiso pa bin cu bulk di hende. Nan ta bin migracion, e papel nan ta presenta. Anto, nan ta gewoon traha un papel blanco, yena Speed Andrade, Petro Pascal, tur esaki, di imigracion, ya, mi por bay traha na. na tal hotel. Esei Anto ta pasa. Anto di mester fix no? Glen Si e ministerio wòrdu gefiks, anto hende tur a pasa. Pero nan no a paga e e e kaminda ke ku a bira un problema wòrdu esposo bai hasi inval, nan a bai ke hende, si pero mi tin permiso. No, bo no tin permiso, bo tin un karta ku bo por drenta i e minister ta bisa den e karta abo tin tantu dia pa bo bai dimas regla bo asuntu. I e kontratistanan e ora no hasié. Pasobra bo si paga seishent forin òf ta ochent forin pa kada hende. Anto kontratistanan lokal no? Nan ta want'é. Rubiano ku ta handle kontratistanan pa hotelnan ke koni, anto nan tabata hasi koni. Juist. Anto ora kaba nan ta, sht, bo ta bai bèk. Esei ta pasando. Esei a pasa i el a keda pasa, pero awoki e ta masha fácil bisa ta flexibilisa, pero bo tin ku bai paga. Abo ta kontratista. Un kontratista bisa mi no, ora yega nan e hotel pag'é, e tin ku bai banko lanta mas ku 100,000 forin cash. Paso mayoria trahadó ta stranhero. No tin kuenta di banko. Bo bo transfer plaka pa nan? Ke men bo tin ku bai cash bai paga nan. Tap, tap, tap. I asina ta para den rei na porta di I esei tin ku kaba awo. Esei mester bai kaba. E kontratistanan mester habi un kuenta di banko pa kada trahadó. Nan mester bira legal promé. Anto mi ta paga bo via banko. E fiesta di lanta cash nan ta peligroso tambe. Bo ta kana hopi cash ma nan ta atraka bo. E lei pasa tambe. E lei pasa. I i i i ta koko bo por evita dor di flexibilisa e merkado laboral, e merkado di estadia. Awor ke hasta famia bo bin, bo no ta bai nunka tin tur hende kontento. Juist. Pero un kos ta sigur si, nan tei, nan ta trahando. Si. Uniko kos ku nan, nan no ta kontribuí ku temp, ni AZV, ni nadie koli. I ta nos mesun lokalnan ta hür nan apartament, nos mesun lokal ta hür nan outo, nos mesun lokalnan ta ta kushiná bai hiba merdia, bai para merdia n'e n'e hotel di konstrukshon bo ta mira kuantu hende bin bende kuminda, sandwich, ke men nos tin un un grupo ku ta benefisiá di e grupo ei tambe. I nan no ta un ni dos, pero ta hopi. Hopi hende ta kumpra i hopi hende ta bende. Ya bo sa. Pero tin un hende ku no ta kontento ku Dowers su maneho. Sí, ta rabiá ku ne, ta bos. E tabata minister huntu ku, komo e nomber? Andin Baker ta su minister di hustisia tempu ayá, pasobra dos minister por ta tin, nan no a logra regl'é. Pasobra Andin ta un homber papia hopi. Tu kos ta pragmátiko. Sin bala. Nos ta bin un lei pragmátiko. E ta papia hopi sin bala. E no tin bala. E ta sali ku un arma sin bala. Ke men papia hopi den Pistol, e pistol di awa. Sí, e ta bini psh, psh. Pistol di awa. Ah, Tempo atraké. ya, ora di den ko, pakiko inventá e wiel? Den un forma pragmátiko bo por regl'é. El a bira ministro, e no regla nada. El a lubidá e palabra Pasobra el a tin miedo. pragmátiko. Dje dia tambe el a lubidá tur su amigunan. Pasobra ku men, no, no, ami ta nebo, ami ta asina. Bo tin ku bin via ofisina ofisial. Mi no ta, mi no ta, mi no ta atendé kasonan individual. Individual. Awel ta bon, no? Awe bo ta. Individualmente pafó. Mep a bo ka bay boto, pasobra den pasado bo tabata riba list mep. Ke men a duna tòg un benefisio duda, nan laga bo ku un salarionan. Pero tres aña i mei a pasa. I awor si bo a kai den un slum, mi ruman, òf solamente ku bo tin un overbruggen. Overbruggen, no, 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 bomba. Pero pa bo sa. Pero tin un hende ku no ta kontentu i ta e polítiko ku e oreanan di mas grandi na Aruba, Otmar Oduber. I el a kuestioná, el a kuestioná maneho di Arthur Dowers. Huntu ku su kolega di fraksi, meneer Pieters, nan a kuestioná e maneho ku Dowers a introdusí, ku ni mep por ret, ni mep rais por a kaba di regla. Berdad, e topico pa loke ta trata e amnistia, manera cu nos a anunci'e en todo caso como plataforma pais mas cu un aña y mei pasa y despues como fraccion di PPA, partido PPA den eleccion, nos a mustra riba e hecho, nos a haci un topico di discusion na Aruba cu no tin otro caminda pa cana cu sino legalisa tur esunnan cu ta indocumenta na e momentonan aki cu ta forma parti di nos forsa laboral. Nos ta contento cu un biaha mas Mi ta kere nos ta fungi komo konsehero dje gobièrnu aktual i ta kontinuá ku e diferente manehonan ku nos ta trese dilanti. Sin embargo, awe nos ta bisa ku bo no por mòp vlur ku kramchi habrí. Kiko nos ke bisa ku esaki? Awe ta anunsiá naturalmente un medida, den e kaso ki un maneho pa loke ta trata, nan no ta yam'é amnistia manera ku nos ta yam'é, un pardon general, nan ta yam'é den e kaso aki un fleksibilisashon. I nos ta bai mustra riba e echo naturalmente ku di un banda komo frakshon di PPA klaro ku nos ta sostené e pensamentu pa bai den direkshon di un amnistia, nos ta kere ku gobièrnu en todo kaso a keda kòrt, a keda korto ariba su maneho ku a wòrdu anunsiá awe mainta. Sin embargo nos ta elogiá ku en todo kaso ta kuminsá formalisá. y documenta esunnan cu pa hopi aña ya caba ta na Aruba ta y ta manera nos a bisa hopi biaha nos sa cu na Aruba nan no ta biba bou di un brug esunnan cu ta indocumenta nan no ta haciendo e ladronicianan manera ta sosode den otro paisnan dicon paso aki na Aruba mayoria di nan ta trahando ta den e forsa laboral sin embargo no ta contribuyendo manera cu tur otro ta contribui. Nos a bisa for di mas ku un aña pasá kaba i mi ta kontento ku despues di esaki sindikatonan entre otro FTA i otronan i gremionan komersial a sostené nos den e intenshon. Pasobra promé e tabata un diskushon si si den pueblo si mester bai dokumentá òf no e hendenan aki. Nos a para i mustra riba e echo ku lo mas hustu i lo mas korekto pa wòrdu hasí asta pa nos ekonomia i nos forsa laboral ta e paso aki kaminda ku bo ta legalisá esnan ku ta indokumentá pa motibu ku nos a bisa ku nos ta kalkulá Ku minimalmente bo ta papiando di entre un dies pa diesdos mil hende na Aruba na e momentonan aki ku ta indokumentá, ta bibando akinan, ta trahando, ta forma parti di e forsa laboral, di e ekonomia formal i informal di Aruba, kaminda ku komo pais bo ta pèrdiendo mas ku sinkuenta mion florin pa aña. E hendenan aki ta bira malu na Aruba, nan ta haya remedi pasobra nan ta hefe kaminda ku nan ta hür, nan ta paga un apartament, nan tin kas, nan tin outo, bo tin nan barios di nan asta a haya yu akinanan, kaminda ku nan ta bai skol gratis, nan no ta kontribuí i lógikamente e paso pa por a yega na un amnistia lo mester tabata e paso lógiko. Kiko a pasa? Lamentabelmente awe nos a skucha algun ponensia. Nos a verwagt en todo kaso ku bo ta bai haya un maneho ku tin afspraaknan duidelijk ku mester tuma lugá pa loke ta trata maneho. Nos ta mira ku nada a wòrdu anunsiá awe i sinembargo nos ta bisa bo mester tin tres fase ku bo mester atendé kuné den e kaso aki promé ku bo bai over na duna e amnistia aki general. Uno i primordialmente nos no a skucha e minister papia di sera frontera. Kon nos ta bai evitá ku desde promé di yüli, manera ku el a anunsiá ku ta konta pa esunnan ku ta yega promé di yüli, ku nos ta sera nos fronteranan, perkurá pa tin ekiponan, perkurá pa tin personal, ku no tin drentamentu mas den e kaso aki via lamá pa loke ta trata esnan ku ta yega ilegal riba nos isla. Siman pasá nos a bolbe wak otro boto ku ta wòrdu enkontrá kibrá den nos kostanan kaminda ku manera nos a bisa i nos i frakshon di PPA i promé komo plataforma pais a mustra ku praktikamente tur siman bo tin barkonan ta drentando Aruba keto bai i Nos no a scucha e minister papia di cu prome cu bo bin cu amnistia, nos ta bolbe bisa, nos ta di acuerdo, ta nos ta esunnan cu a vocifera pa bin cu e amnistia aki. Pero bo mester tin un prome decision cu bo ta cera e frontera, pasobra si no, bo ta bezig manera Maccabi bisa un rato pasa, bo ta bezig ta mop e vloer cu kramchi habri. Pasobra bo ta bisa cu ta conta pa esunnan cu ta prome cu juli na Aruba di binti 25, pero mientras tanto botonan ta sigui drenta, ilegalnan ta sigui drenta y bo no tin un control ni pa loke ta trata bo costa ni na bo aeropuerto pa evita cu hendenan ta bay overstay akinan na Aruba atrobe keda na Aruba manera cu a bin ta tuma lugar. Pio ainda, nos a presenta un amienda y atrobe nos ta mira otro fayo den e maneho cu ta worde anuncia awe mainta, bo por a crea un fondo adicional. Cu bon, si bo ta papiando di mas o menos 10,000 hende cu ta ilegal, bo ta papiando di mas cu dies miyon florin extra na entrada di loke ta leyes, pago p'e permiso. Nos ta kere cu un hende cu tabata ilegal, en todo caso, tin e obligacion di paga pa tabata ilegal. Keme bo por krea un fondo adishonal tambe for dje grupo aki, kaminda ku bo por krea e presupuesto nesesario pa tin dronesnan na nos na nos frontera, inbertí den ekipo, inbertí den personal ku no tin na e momentonan aki, tanto KPA, tanto Warda Nos Kosta, ku a bisa nos ku nan no tin ningun, den e kaso aki, bevoegdheid pa por kontrolá frontera. Pero pió ainda, douane, ku ta supos di kontrolá nos fronteranan tambe, Tambe a laga sa mediante nan sindikato ku tin praktikamente sinku aña ku nan no ta ehersé e trabou di kontrolá nos fronteranan. Ke men pregunta ta na e minister, ken ta kontrolá nos frontera anto? Bo tin un radar ta kasi basha den otro pariba ya na San Nicolas, Savaneta pariba di nos isla. Bo no tin personal pa kontrolá Loke ta e camera room, bo no tin ekipo, bo no ta invirtiendo, bo mester a anuncia prome cu bo haci e paso aki, percura pa bo cera e frontera, inverti manera mi a bisa den dronesnan, den personal, pone fondonan cu tin, cu bo ta bay haya, pasobra e placa aki ta bay drenta directamente den caha di gobierno, pero atrobe nos no ta aloke pa cuida nos frontera. Y banda di esaki, naturalmente, bo ta mira un maneho caminda cu no a anuncia kico ta bay bira e condicionnan pa esnan den futuro ku mester haya un permiso. Pasobra bo a skucha sindikato, bo a skucha gremio i nos tambe ta di akuerdo ku nele. Esnan ku bo ta bai legalisá awor aki na Aruba, nos ta bole bisa, nos ta sostenele, semper i kuando nan ta nan ta nan ta den posee tur e dokumentonan nesesario, ku nan no tin en todo kaso ningun pasado kriminal ku ku nan ta wòrdu dokumentá. Pero tin un kantidat di kuponan di trabou ku ta bai ta hendenan ku tin ku bin di afó. Bo no a skucha e minister awe promé ku anunsiá e fleksibilisashon aki bisa kiko e kondishonnan di maneho pa e hendenan ei ta bai ta. Ken por buska mas hende di afó? Kiko ta e kondishonnan na dje? Nos ta bai sigui tuma hende grandi ku ta bin òf nos ta bisa tende no e maneho ta ku nos ta bai tuma únikamente hendenan hóbennan entre 22 ku 27, 28 aña. Pa e ora nan por kontribuí na e kaha di SVB, pa nan por kontribuí na penshun. Un dje problema mas grandi ku nos tin awe ta ku nos ta tuma hendenan grandi ku a traha poko aña i dor di esei nan no a akumulá sufisiente pa tin un bon penshun. Bo ta bai permití hendenan soltero bin òf bo ta fomentá pa parehanan bin biba na Aruba? Esei pues ta señor Otmar Oduber, parlamentario, lider di frakshon di PPA. E ta bisa ku e ta Contento cu a bin cu e e ley ta e me bin cune un aña pasa el a pidi pa bin cune pero e forma con Arthur Dowers a introducie sin maneho esey e ta critica awo esey ta kere cu e ta dweilen met de kraan Bo tin open. Dowers asina homber. Minister bo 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 ta hisa benta ruman. Bo tin cu bo tin cu consulta cu Otmar prome cu bo haci con pa e bisa bo ki So nan camino ta bo tin nan cu ta bay. haya cu ora Rubiano pidi bo un co bo ta bisa nan. Difícil. Difícil, difícil. Awor pa habri mercado pa tur extranhero e awor Otmar ta rabia. Kon nos ta hasi? Bon tardi. Nos kuminsá mi ta kere ta hopi importante pa bisa ku nos no habri merkado i ta hopi importante pa bisa tambe ku nos no a bin ku amnistia manera ku boso sa tin politikonan di Otmar su mesun gobierno den pasado a kanda primintí esaki i no a kumpli kuné. Loke nos a bisa ta ku na e momento ki tin un preshon hopi grandi riba merkado laboral i ku tin un nesesidat di hende pa traha na Aruba. Nos sa ku tin un kantidat grandi di hende tambe na Aruba na e momento aki ku ta traha i ku ta hasi esaki sin ku nan ta dokumentá, sin ku nan tin e dokumentonan nesesario pa bo por traha i kontribuí na e ekonomia di e pais di e forma, den todo kaso manera mester ta, ku bo primanan i si bo tin un salario hopi alto ku bo ku inkomstenbelasting. Nos a eskohé pa den fase implementá un proseso kaminda ku bo ta bai registrá i bo ta bai Duna hendenan e opshon pa nan yega na un permiso, na un status legal. I mi ta tende señor Odiberto papia un harti spektakel, pero m'a ripará ku esei ta e, mi ta kela p'e ke mesun malesa ku esun ku ta den koalishon kuné algun aña pasá, pasobra esei ta loke nan ta hasi. I nan ta papia pa krea diskordia i krea problema den komunidat. E maneho ta dirigí na promé instante na kombersá ku un gruponan hopi amplio den komunidat i pa mira kiko ta e nesesidatnan di nos komunidat na e momento aki. I mi ta tende por ehempel Otmar ta bisa si nan ku ta ilegal bo mester kobra nan un kantidat di plaka pasobra nan ta ilegal. Otmar ku ta ta minister pa tantu aña suppose di sa ku tin lei na e pais aki nos ta un estado di derecho mi no por kobra hende pa loko i kohe e plaka aki us'é pa loke ku mi kier. Si akaso ku nos disidi ku ta kobra algu e ta bai den landskas ke mi no tin e e outoridat ahora tampoco pa beskik riba e plaka aki pa kumpra drone ku den manera ku lo ta pretende i si bo ke kobra e mester bai konforme lei. Nos Esei ta djis un kos pa mustra e parti di populismo ku e ta e ta hunga kuné. Loke ta importante pa realisá tambe ta ku nos a bisa ku tin kondishonnan pa bo yega na un permiso i e e kondi un di e kondishonnan mas importante ta ku bo mester kumpli ku tur e aspektonan ku tur hende ku solisitá un permiso mester kumpli kuné. Ke men si akaso ku bo ta na Aruba i bo no ta i bo a keda muchu largu bo mester perkurá pa mas rato si bo inskribí na òf registrá na Dimas Ku bo bin ku tur e rekisitonan ku Dimas ta pidi, un paspoort ku ta válido pa tantu tempu, bo mester tin un un bewijs van goed gedrag di bo mesun pais, e mester apostillá, e no mester mas ku seis luna bieu, si bo ta biba na Aruba mas ku sinku aña, e ora bo mester ta, nos lo perkurá pa haña informashon di sistema hudisial na pais Aruba pa bo no ta un persona ku ta viola lei. Nos a bisa awor ki nan tur hende ka drenta e pais aki di un forma regular, pasobra esei ta esuna mas fácil ku lo bo por kontrolá. Bo ta haña nan den bo sistema, bo ta mira ki den a drenta i lo bo por prosesá nan si nan hasi un petishon. Nos a dirigí nos mes tambe den promé den e esaki ta di terser fase di e proseso, kaminda ku hendenan ku tin un dunadó di trabou òf ku por yega na un dunadó di trabou. Pasobra ku si nos kuminsá awor ekinan di hasi un free for all, mane e ta. Un hende lo por pidi permiso. Si, si, un hende por, pero bo no por pidi pa bo mes awor aki. Bo ta pidi pa bo traha na un kompania. Esei ta loke. E kompania tin ku pidi pa bo. E kompania por solisitá, pero den e sistema aktual abo mes por pidi bo permiso pa traha na un kompania. Si mi ta traha na bintikuater ora, mi mes por hasi e petishon, mi mes por hinka mi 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 petishon den e sistema. Pero nos a fasilitá tambe ora ki un grupo grandi di Dunador di trabou, esei ta un parti interesante tambe pa bisa ku Dimas a traha hopi duru riba e parti aki pa fasilitá un grupo grandi di dunador di trabou e posibilidat ku nan por solisitá e permiso pa e hendenan, nan por paga pa e permisonan. Nos a krea e posibilidat awor aki ku hende por paga pa un permiso di un aña pero dos òf tres aña tambe lo bo por paga dentro di e sistema aki. Nos a krea tambe e posibilidat pa un hende ku tin sinku aña trahando kaba den un kompania ku lo por e ora ei pidi un permiso di sinku, despues di sinku aña por pidi un permiso di pa sinku aña, bo no ta haña firma liber pero bo ta haña sinku aña si ku bo ta paga pa bo permiso i bo por traha liber. Mi a tende e señor Roberto bisa ku si tin e ta hasi kura limpi, tin e ta hasi yen kos ariba nan mes, pero e hendenan ku ta trahando sinku aña na e pais akinan lo por bini remarke pa nan hasi tambe e tipo di trabounan e ora. Ke men loke nos ta hasi ta un kos gefaseerd i nos ke hasiel e bon. E bon organisá, nos ke evaluá tambe e proseso aki un luna i basá riba e evaluashon aki nos lo mira kiko ta e pasonan adishonal ku mester tuma pa perkurá pa e proseso ki sigui kana bon. Otmar Oduber ta bisando awe meinta ku e último sinku aña no a kontrolá frontera. Sinku aña pasá Otmar Oduber ta den gobièrnu. E men bo partido ta den gobièrnu, bo sa den gobièrnu, boso no a hasi nada. Pero no ta sinku aña, nan a kuminsá fecha ocho aña pasá kaba ku nan no tabata kontrolá nada. Los laga bai ta tin aki riba, no ta tin maneho, tur hende por hasi ku nan kier, ta tin negoshi, abuso di hendenan ku ta keda indokumá na e pais aki, nos a bisa esei ta bin un stòp na dje i nos lo bai enforsá e leinan di atmishon despues di e proseso kinan hopi severo tambe i nos tin tempu pa nos splika, nos a bisa awor aki den kuater luna bo por registrá dentro den e sistema pa bo haña un permiso i traha legal i kontribuí legal na e bienestar di e pais akinan. I despues di esei, nos lo bai apela, apliká e leinan ku tin i perkurá pa esnan ku no ke kumpli òf ka kustumá di tantu tempu ku Otmar ku Evelyn Wever Croes nan ke laga nan hasi loke nan kier, ku si nan ta bisa boso kiko nos ke keda na e banda robes di di lei, e ora ei nos lo bai tin nos nos prosesonan di investigashon i sanshonnan severo kontra esaki. Nos a toevalligamente por ehèmpel ta tin e embahador di Colombia di bishita serka nos i nos a bisa ku nos lo asta i nan ta asta duna e e Konfirmashon ku nan tambe lo ke traha na un forma di informashon pa hende ku promé ku nan yega pais Aruba kiko ta nos rekisitonan ku nos tin kinan, kiko por, kiko no por, si bo ta bin ku vakansi bon bini i pero si bo ke drenta e proseso laboral bo mester kana un kaminda korekto, no laga hende gaña bo, trese bo kinan i por ta abusa di bo òf Hinká bo den e proseso ilegal i despues ku bo ta paga e konsekuensianan. P'e ke men loke ta tumando lugar akinan ta juist un sistema hopi serio di traha, hopi partners involved. Prome biaha mi ta kere ku den e ultimo añanan sigur ku nos a hasiel di e forma aki i evaluando e proseso kada bes nobo lo bini ku adaptashonnan kaminda ku ta nesesario. Ora bo papia. Ku bo mes no hasi nada den tempo bo ta den gobierno y bo ta bin awor bisa ku bo no tin maneho, mi ta invita señor Oduber p'e bini pa nos mustr'é tur e aspectonan di maneho. Nos a duna tambe e posibilidad awor aki, por ehempel, pa un hende ku ta kasá, antes nan ya bo ta bin, si por ehempel si bo ta bin di Colombia bo ta bo tin reunificacion di famia, bo kasá ta bin kinan bo tin e tin un prohibicion di traha mirando ku tin un gran cantidad di trabou awor aki disponibel. Nan por haña un peticion, un un vergunning pa traha, un mucha homber of mucha muher di diesocho aña ta bay scol, awor aki por ta nan ke bay haci un trabou, sabi bia bo ta mira nan ta traha den horeca, na Hulanda cu e ta masha popular, Nan tin hobennan nan yong. tin un permiso di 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 scol Si, ante pa nan ta na Aruba. Si, biba cu nan famia, pero nan tambe por haña un permiso mas grato, bo sa, por ta bo ta bisa bo ta subi den dia, tardi bo ta bay traha un tres, cuatro ora den horeca. Segun mi nan traha cabo. I hopi di nan ta trahando cabo, bo papia cu nan ta bisa bo, bo ta mira nan muchanan yong. Ami a mira hasta mucha awor aki nan di dieseis aña trahando den horeca na Aruba, siendo cu bo ta vraag bo mes af, ya, e mucha aki mi no sa, mi no sa su status, no ta mi responsabilidad pa controla esi tampoco, pero bo ta mira cu tin hopi hende, tin hopi necesidad, anto mi ta bisa ban haci uso di e oportunidad aki pa nos garantisa cu nos hendenan ta haña e oportunidad pa traha, contribui di un forma digno, ta parti di e proceso laboral di nos pais. Anto mi ta tene ta discuti tambe over di maneho laboral, si bo tin cu trece hende, ma trece e ke trece hende yòn pa traha yugo yen cu e ta papia, pero si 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 ta mantene ta bisa cu pa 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 bin cu ontgroening of ta kiko ta papia di dje, pero esey ta parti di maneho laboral, dus mester bin un dialogo social den e temponan nos dilanti, lo mester papia cu tur partners como ta hiba bo maneho di admision den futuro, Esei no ta en prinsipio e promé responsabilidat di Minister di Justisia, esei ta labor di tur otro partnersnan den komunidat pa bai hiba e debate ei. E ta bai bin tambe señor Oduber por ta por ta sigur di esei. E no ta asina ei ku nos a traha manera nan a traha, laga kos bai fo'i man, anto di ora kos nos ta bai trese kos bèk. Onder controle, bo ta sinta grita purba hasi populismo. Nos conoce señor Oduber como un politico di hopi aña cu sa con ba gaña pueblo y mi ta kere esey la purba hasi awe, pero pueblo por ta sigur cu loke ta tumando lugar aki tin un maneho su tras y e documentonan tur ta ey y si acaso cu e ke wak nan, nan tur ta disponibel tambe pa wak. Tambe habri pa e parlamento bai splica. Semper, semper, semper. Y nos a splica comunidad basta amplio awe, tur miembro di prensa a e oportunidad pa nan haci pregunta y basa riba esey nos a a presenta e maneho. Awo minister e e nos a focus hopi riba esnan cu a drenta via aeropuerto, cu tin via Dimas, cu tin den Radex etcetera etcetera. Pero tin esnan cu tambe a yogra drenta nos isla den un forma no corecto y y no djawe. Tin di nan cu tin hopi aña akinan. Anto mi pregunta ta Y nan ta registra na Dimas, pasobra nan a busca, zogenaamd nan ta busca manera e e asil, nan no ta haye, pero nan ta registra pasobra nan tin nan nomber y tin biaha nan tin cu meld tambe cierto momento, ke nan sa cu nan t'ey. E hendenan aki no ta bini na remarke tambe, pasobra nan ta trahando tambe. Wak, awor aki nos ta cu fase, dus di tres fase di e proyecto, nos ta haciendo e hendenan cu ta kinan, trahando of Tretando cu ta via aeropuerto. Juist, of cu si. Y, y cu ta trahando of cu yega na un, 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 um, un, un werkgever. Paso tin un fecha cu bo stan ta mek riba si prome, bo bisa e, e, Prome di juli. Ok. Tur hende cu a drenta prome cu prome di juli Ta bini por, remarke por pesey. bini remarke. Y lo que Por mi ke- bini remarke. Y por por bini- registra, si. Por registra. Y pesey mi ta bisa tin di nan cu por ta tin añas, ki- of un par di aña ki nan caba cu e, e papel cu nan ta bisa cu ta un papel di asilo, pero nan no ta haye, pero nan ta cana cune, ke men Dimas tin sa nan status. Sí. Anto e hende nei den futuro un por wordo regla tambe pa nan kere pasobra nan ta trahando kaba tambe meskos ku esun ku a drenta via aeropuerto nan tambe ta trahando. Wak, den e proseso kinan mi ta kere ta importante si pa pa korigé un kos ku señor Roberto a bisa. E ta bisa ku mayoria hende ku ta na Aruba ilegal a bin via frontera. No, ah via frontera? Via frontera, si klaro a bin via frontera pero klandestino ku nan a bin riba un barko barko. Ah esei ke men. Esei ta bisa, esei ta nonsens. No, no ta bèrdat. No ta bèrdat i esa mi ta kere por ta nan den nan gobierno bèrdat nan ta ta fo'i kòntròl. Pero no ta berdad cu mayoria hende cu ta ilegal na Aruba a bin via di frontera. Na di dos lugar ta asina cu mayoria hende cu a bin cu a keda ta hendenan cu a bin via di aeropuerto. Na a drenta, nan tin un stempel den nan paspoort cu nan a yega nos pais. Esey ta e fase aki ta dirigi riba esey. Nan no a sali bek. Nan no a sali bek. Nos ta bay evalua, nan a bisa fin di luna aki tin un evaluacion y basa riba esey lo mira cua ta e otro grupo, si e gruponan ta grandi, con lo crea un situacion pa deal cu nan. Loke si mi tin cu bisa, cu corda cu si un hende a djis drenta clandestino aki riba nan, anto niun hende no sa di di su di su entrada, e persona ey nos no por determina si el a drenta prome cu un di juni o juli y e no por, ke men ami lo recomenda bo si bo haci esey pa bo bay bo cas. Pero laga nos hopi cla, esaki ta e di tercer fase, nos lo presenta mas fase den e proceso kinan. Otmar Oduber tambe lo mester tin pasenshi, meskos ku nos tur a karga pasenshi pa yega na e diferente tres fasenan ku nos tin te awor akinan, i segun ku tin mas fase lo informá. E intenshon di e proyekto aki ta no pa trese, pa laga niun hende purba di bin kinan i purba haña vergunning for di rutanan no korekto, pero nos sa ku, i tur hende sa esei, ku pa añasnan largo no ta tin kontrole, Pa esnan largo no a tene niun responsabel, loke si ta tin ta ku sierto hendenan por a djis bai seka un amigo of seka un minister di haña kos gefiks. Se bo ta kòrda ku nan a papia di alternative legal pathway, pero e ta ta alternative legal pathway pa nan hendenan, pa nan amigonan, no pa e pueblo. Den un estado di derecho, ora bo tin un maneho bo mester publiká e maneho, hende tur hende mester sa ku tin un maneho i tur hende mester por bini na remarke pa partisipá den e proseso di e maneho ei. Nos no por garantisa cu tur hende cu ta solicita un permiso ta un permiso. Nunca esey ta ta e caso na Aruba y nunca lo e ta tampoco, pero loke nos ta bisa si cu tur hende tin oportunidad pa nan sali for di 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 e scuridad cu nan ta biba awor akinan of di e escondite cu nan ta y ta parti di e proceso normal. Segun cu e proceso cana y cu bin evaluacionnan lo anuncia otro fasenan. Tampoco m'a tende un m'a tende un locura di señor Oduber cu lo no cu e radar lo ta ta cay. Tin radarnan den mal kondishon, nos a mira bo mes hasi un grabashon di dje, nos lo bai evaluá kon nos ta bai perkurá pa dreché, pero no ta snei ku no tin radar, semper nos a tin radar na pais Aruba, semper nos a tin posibilidat pa kontrolá nos fronteranan i esei ta ei tambe awe, despues ku bo mira tòg tin dinan den hopi mal kondishon, pero no ta snei ku nos nos frontera ta kompletamente habrí, no ta tampoko asina ei ku nos tin e instrumentonan Pa sera nos nos frontera 100%, ba mira ku por ehempel ni Merka ku ta un paisnan grandi por sera su frontera 100%, dus nos tampoko no por hasiel, pero si ta asina ku nos tin bon koperashon ku diferente organisashonnan i sobel wak nos kosta, kustwacht, m'a tende kritika duana, pero duana tambe i diferente otro organisashon, polis, tur ta traha na. mitigá entrada di hende ilegal na e pais, nos ta hasiel dor di instrumentonan tékniko i tambe dor di inteligensia i nos lo perkurá tambe pa sigui protehá e frontera. Nos lo bai den futuro bini ku proyektonan nobo, pero apenas nos tin un tempu kòrtiku sintá i nos ta bezig ta deal ku hopi di e debakel ku su gobièrnu a laga, pero despues lo anunsiá tambe otro kon ta bisa proyektonan na frontera ku lo sigui redusí e risiko di hende drenta ilegal na e pais, pero ku bo por sera bo frontera 100%, esei nos no mester tin ilushon ku esei ta bai pasa. Loke si bo tin ku hasi ta keda perkurá pa bo bringa e binimentu di ilegalnan i bo mester tambe hasi bo maneho na bo pais ménos atraktivo, pasobra si bo sa ku bo por drenta i despues tòg traha niun ta hasi bo nada, bo ta keda bivaká aki riba nan pa misa kuantu aña. E ora ei esei tambe ta hasi atraktivo. Si bo sa ku e chènsnan pa bo keda aki riba no ta asina fásil, e ora ei bo por ta bo no ta bin tampoko. Loke ta importante pa realisá ku despues ku nos draai e proyektonan aki, lo bini kòntròlnan muchu mas severo, sowel riba tereno di kòntròl di ilegalidat, pero tambe riba otro terenonan hustisial ku lo por tin konsekuensianan pa esnan ku ta fasilitá, ku ta laga hende keda i laga hende trapa nan. Esei ta mi siguiente pregunta, pasobra si bo no tin kontrol, e ora niun hende ta bai. Na e ultimo añanan no ta tin control y ya y p'esey tambe e lo no ta awor aki nan den cumpli cu e como dice e reglanan di bon gobernacion si nos lo a dicidi di cuminsa djis saca tur hende pafo siendo cu nos sa cu nan mester di nan pa traha. M'a bisa e cos ey pasobra na momento a cuminsa ta tin un net net na momento cu Rocco ta cla den ya na mep pa eleccion nan mane saca e hendenan aki razo bay cuminsa controla anto Wak, a bisa, ok, berdad hende aki no tin documento, pero bo bay drenta tu negoshi, ruman, bo ta manca hasta gobierno su entrada. Dicon? Pasobra tur e negoshinan aki, si nan cera, nan tur ta paga BBO. Loke nan no ta pagando, loke ta pasa, un problema Nan ta pagando prima di e trahadornan. Di e trahadornan. Pero nan ta pagando, si bo, y keremi nan no ta hende pa traha. Nan tin hendenan aki. E awor ki ta momento pa fixa papelnan. Yes. Anto Awor esei. ki pa duna e oportunidad. Na momento ku bisa aki tres, kuater luna of seis luna ban pone. Of un aña. Ban pone un aña pa bo keda ku. Kuater luna. Kuater luna ta? Kuater Ok, luna. despues kuater luna si kon aki no ta reglá, Ayo. wara kos yega bo porta, bo papelnan no ta, of bo no ni manda un petishon aden, e ora ei Ja. bo tin ku biba ku e I, i konsekuensia. p'esei nos a eskohe awe tambe pa presentá un fase di e proyekto. Nos no a konsiderá hopi riba e parti di sankshon, nos no a konsiderá hopi riba e parti di E konsekuensianan mas aki ratu di tin hende ilegal, mi bisa si ku nos lo bai kontra mas severo, nos por ta hasta lo bai adaptá sierto leinan pa hasiel mas pa bo sinti e peso mas grandi di hustisia na momento ku bo no ta kumpli. Pasobra pa añas largo nos tin sierto reglanan na e pais, pero tòg bo ta ripara ku tin e ta eskohé pa tòg bypass nan pasobra e sankshon no ta dje tantu pisá ei ku nan ta sinti e konsekuensia di loke nan ta hasi. Pero nos ta bai traha riba esei. Ta ben Dimas awor aki ta bai haya un avalancha di petishon pa permiso. Esei ta unu. DPL no mester pasa via DPL. I kiko ta bai pasa ku DPL? Pasobra awor aki ku ta bai haya un avalancha di di petishon no tin manera pa kohe un par di hende nan aki hiba nan. Sigur no. DPL ta trahando huntu ku nos den e proseso akinan, pasobra manera bo sa nos tin un team regular na Dimas ku tin ku atendé ku tur e petishonnan ku tin, pero nos Ta tin dura un masha hopi. si, ku pero ku tambe tin hende ta hopi kontento ku ta sali lihé no, dus tin hende ku ta bisa ta tarda pero den e proseso nobo Awor pa mira vale sali Pero pero DPL ta un obstákulo gran, obstákulo grandi si, pasobra nan ta dura asta un par di luna pa kontestá i despues ora bo yega Dimas bisa bo no. Ya, pero awor aki nan ta asina ei ku dus nos tin un parti di team di DPL ku a bin den Dimas, nos tin un grupo di hende ku a bin den servisio di Dimas plus un grupo ku a bin temporal via di Uitzendbureau, ta traha ful un team spesial i nan ta bai traha riba henter e parti akinan i bai prosesá tur e petishonnan ku drenta di e hendenan ku awor aki nan ta biba na pais Aruba trahando i ku no ta dokumentá. Dus esei ta un team spesial i nos ta spera ku E grupo aki lo bai duna resultado ku nada ta bai pega den e proseso regular. Ku dos team trahando awor aki nan full swing, hendenan bastante entusiasmá, hendenan ku hopi motivashon. Señora Pascal tambe mi ta gradisí pa su inzet, traha hopi duru i p'esei mi ta haña tòg un poko rar si bo tende un hende manera Otmar ku no tin niun konosementu di e materia aki ta bisa ku no tin maneho, si tin un kaminda ku tin maneho i ku tin maneho asta mi ke men demasiado maneho, bo bisa riba papel ku mes bai revaluá si no ta muchu hopi kos tin awor akinan ta na dimas hopi kos dokumentá i mi ke gradisí tambe e e e kuerpo konsular ku a koperá ku nos den e proyekto aki tur e gremionan sindikato pero tambe gremionan sosial i dunadó di trabou ku a ku a partisipá den e proseso i. ku lo sigui partisipá huntu ku nos i mi ke gradisé dunadó di trabou i hasi un apelashon riba dunadó di trabounan pa nan tambe koperá hasi e solisitutnan pa permiso. Awor aki bo por paga pa mas ku un permiso. Mi ta spera ku nan lo pidi tambe por ta un òf dos aña, bisa dos òf mas aña di permiso. For di promé kaba ku awor aki? Si, si, si. Awor aki kaba lo bo por pidi un permiso bisa pa tres aña pa un hende. Ta mester Speed Andrade ta pidi un permiso, promé permiso pa Pedro Pascal ku den momentonan aki no tin su dokumentonan na òrdu. Ya mi por pidi pa mas. Pa tres aña e tin ku kumpli lógikamente si ku tur e rekisitonan. I si e kumpli ku esei, e ora ei e lo pone permiso pa tres aña, e ta redusí e trabou den e tempu ku nos dilanti, e ta duna nos e posibilidat tambe pa nos por sigui traha maneho i e ta sigui ku nos por brinda un servisio mas optimal tambe. Please puntra Minister Dowers si e persona no por haña un garantsteller, e por logra haña un permiso tòg? Por ehèmpel, tin hopi persona ku ta traha komo tegellegger, verf, etc. Den konstrukshon. Nos ta den e proceso, manera mi a bisa awor, den e momento aki ta e proceso di esunnan cu por yega na duna e trabou. Nos ta spera cu e personanan aki tambe por solicita na compania. Mi ta spera cu compania lo bay pidi tambe trahadornan pa nan. Y ora cu e proceso aki worde evalua, nos lo mira e ora si ta necesario pa bin cu mas trayecto. Pero na nos a bisa awor akinan cu nos kier pa hendenan drenta den mercado laboral regular y nos no ke saca hende for di e proceso laboral regular. Nos ke juist pa hende drenta den dje. Y esey ta e fase cu nos ta considera nos riba dje y despues nos lo evalua y mira si tin necesidad pa di otro forma tambe facilita hende por drenta. Ma tende Otmar ta grita por ehempel cu si e nan mester bira ZZP'ers na Aruba nos no tin e wetgeving di ZZP'ers inca den otro ke no ta asina facil pa bira ZZP'er tampoco. Na Aruba, loke bo pasa na Aruba logicamente ta lanta un compania, pero si bo ta ilegal bo no por lanta un compania, ke men nos no nos mester ta ora nos papia papia cos cu ta make sense si y no no si ta papia nonsense, ke men nos mester traha y y y segun e proceso aki bay y mira necesidad por traha otro condicionnan, pero djis bisa awor cu tur hende por solicita pa un vergunning pa ZZP'er no ta existi na Bo Aruba. ta prepara for un team señor Dowers awor aki special pa atende cu e situacion aki. Sigur sigur, hopi hende ta haci nan inzet, gradiciendo nan pa e preparacionnan cu nan haci, mester a prepara e proceso y tambe pa e trabou duro cu a haci. E leiding di Dimas a duna un cooperacion sumamente grandi, danki na esey tambe, y mi ta spera di conta cu nan den e parti nos dilanti pa duna e servicio, duna informacion, y y e parti di evaluacion ta hopi importante, pasobra nos sa cu lo bay bin, manera nos a mira atakenan, nos sa ta bay bin tin critica, pero nos ta para cla pa contesta y pa duna tambe cuenta, pa ta accountable pa e proceso aki na nos comunidad. Mi ta masha interesa pa sa den aki tres siman por ta of aki cuatro siman Cuanto peticion a drenta? Nos lo bay ta Pa bo tin, asina bo tin un control, no? Nos lo bay ta transparente riba tur e proceso kinan cu comunidad. Pasobra awor aki bo no tin un control exacto cuanto ilegal tin na Aruba, of cuanto hende indocumentá tin na Aruba. No. Pero señor Dowers a bisa den e conferencia di prensa tambe cu un hende por pidi un permiso op binticuater, dus binticuater ora ta pidi un permiso pa un trahador. Pero e trahador tambe por pidi un permiso cu e por traha na binticuater ora y mas caminda. Esey ta un hende cu tin, por ehempel, Sinku aña trahando kaba ku traha sinku aña pa binti kuater ora, anto e lo por pidi awor aki un vergunning ku e ta haña sinku, dus e ta paga un vergunning pa sinku aña, dus in één keer, di un biaha e ta paga pa un vergunning di sinku aña, i den e sinku añanan ei, entonces ainda e tin vergunning, lo e por traha pa binti kuater ora, pero e lo por traha tambe bisa atardi tegenlegger, manera Speed ta bisa. Por. Por. Esei por. Pa hendenan ku tin ya kaba sinku aña. Esei ta un, nos a mira ku e ta un Un parti di e e proceso caba. Ta mira hopi hende despues cu nan traha cinco aña na un caminda cu nan no ta mester bay labor mas. Mi ora bo no por controla tampoco unda nan ta traha in feite. Dus e ora ey nan lo por traha asina tambe. Dus esey ta un un realidad existente. Awor nos ta djis haci e posibel pa bo haña dus den un vergunning esey tambe. Señor Dowers, mi sa si bo tin algo mas di bisa. No, loke mi ke gradisi boso pa e oportunidad y y pidi, haci un apelacion grandi riba dunadornan di trabou ku tin hende ku ta traha ora ki nan ku no ta dokumentá pa nan solisitá permiso pa nan i i tambe ta habrí pa hendenan ku tin na komunidat awor aki nan na pais Aruba pa laga nan drenta e merkado laboral. E ta bon pa e hendenan, e ta bon pa e komunidat, e ta bon pa entrada di gobièrnu i entrada di gobièrnu ta nifiká tambe mehorashon di e kondishonnan pa tur hende na e pais i mi ta spera tambe di haña feedback di nan. I na momento ku nos hasi e promé evaluashon lo nos invitá bosnan i prensa i den su totalidat pa ta parti di evaluashon aki i nos ta tuma e diferente pasonan ku mester tuma pa sa riba esei. Por ultimo en korto, un rato pasá nos a habri nos nos a habri nos notisiero awe ku un un no Tin ku bai sorry. No djis un rato, un dos minuut. Rudy Calmes tabata seka nos awe. E dja den fin di siman su casa pega candela, señor Dowers tamba pa asina mainta. Sí, sí, sí. A haye su so den su cura ta wak su cas tur kima. Y y e ta un bombero. Y awoki e ta para den otro banda e ta tin experiencia di paga candela, di scapa propiedad y awoki su cas mea kima y el a hera muri tambe. Awor e ta bisa ku mester duna balor na e bomberonan pasobra e ta sinti ku awor aki den e ta bisa ku mester gobiernonan ta bin gobiernonan ta bai pero no ta duna nan e materialnan sufisiente nesesario pa nan por ko i kòrda ku nan ta manera un tipo di héroe ku ta skapa bida di hende tur biaha. Amo kere ku Rocker laga e material atras minister. Bon, bo sa nos ta bezig ku e proseso di brandweer. E ta un uitdaging, e ta un reto grandi. Pa añasnan largo mi ta kòrda mi a bin diesinku aña pasá komo minister. Brandweer ta un reto grandi i mi ta di akuerdo si ku nos mester garantisá pa e materialnan tei kontinuamente i nos mester ta bira por ta mas serio den e brandweer ta un departamento sumamente importante no solamente pa Seguridat di bida di hende, pero tambe pa e seguridat di e ekonomia di pais Aruba e mester ora trata asina. I nos tin e atenshon total p'esei. Nos lo bai ta invirtiendo mas den brandweer den tempo nos dilanti i mi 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 ta manda un palabra tambe di forsa pa señor Calmes pasobra loke a pasa kuné ta un ya un situashon hopi lamentabel. Mi ta tei i e por konta tambe ku ku nos lo hasi nos máksimo esfuerso pa sostené pero pa sostené ful e kuerpo ei pa den futuro nan funshoná mas optimal. Danki p'e tempo y disculpa cu mi tin drenta otro reunion awor aki nan urgente, dus mi no por. Pero no bay largo pasobra bo mesa tin un par di cos cu pasa den fin di siman ey caminda tin un par di gaita echando un par di baina basta pisa den area di hotel y cu a biaha aki hasta un polis a wordo bati malamente y atraca pero danki Dios polis a pone man ariba nan despues cu nan a caba hinca hende di un otro lugar y a bin topa cu e nan horta die polis den e auto. Bo campaña tabata bisa duro cu dowers. Dus nos ta expect duro cu dowers. Sigur, sigur. Bai poco poco. Thank you. Feliz tarde. No mucho dificil. Leo leo un poco duro tambe. Mas e dificil también for di mes. Pero Arthur Dowers se pasa visita nos un rato. Eh, sale careta tambe aquí. Sale careta. Sabe yo cabo cu mañan Otmar Oduber invita su mes e te honor. Honor tambe, bin reacciona. E bin reacciona riba Sr. Dowers pa duna su banda medaya. Akinan tur hende ta papia riba binticuater ora pasobra aki pueblo ta mira bo. Otro caminda ta placa benta afo pasobra ni nan mente wak nan nan mete wak nos. Nan mete wak. Shownan pendiente pa siguiente entrevista. Mi kier acorda bo riba The Real Deal 30 di augustus den Palo Marga. Ambiente, huma, taira nan lo reventa. Drift en pisa, hopi ambiente, hopi velocidad, tur cos lo tey. MC Monty yegando Aruba p'e grita henter atardi te cu anochi ariba e pista di Palo Marga. Mas cu diesinco mil florin na premio cash. Anto prepara bo pasobra ta cos grandi ta bay tin. The Real Deal, The Real Battle Edition. Dia 28 di augustus Karen Bike Show y unico dia di inscripcion na Duet Center Camacuri y dia 30 di augustus Palo Marga. Mas di 15 mil florin na premio di placa cash. Hosted by MC Monty. Chupapi Muñaño. Porta ta before di diesunor y cos ta ranca sali diesdos or en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto 35. Categorianan scooter, quad y junior dragster, auto, bike, import versus the world, quick 16 bike, crioyo outlaw bike. Ken lo drenta seis seconde pa prome bia riba Aruba? Ay ay ay, cayente ruman! Y e main attraction, e match race cu ta bay rementa e lugar. Ver ver mi man, ta bay topa Vic Vic Werleman na Aruba. Anto pa caba di amenisa e cos, e loco, loco, loco drivernan pa locual ta trata Demolition Derby. Ata loke bo gusta Aruba, souiso nos ta topa na pista. Anto djawo mi ta bisa bo, ey, chao contigo. Ke men ya bo sa, prepara bo pasobra grandi chikitu lo gosa 30 di augustus na Palo Marga. No lubida riba e Barbecue Sunday di Betambali. Reserva pasobra djadumingu awor atrobe. Ambiente, komementu di komienso te final na Betambali. Kuminsá reserva pasobra via reservashon nos a traha pa bo keda sin sin haya mesa. Dos ochenta, sero kuater kuarenta ayera tabata un éksito atrobe. I di mes Office Systems ku ta prepará abo pa asina bo tambe tin tur kos pa bo aña eskolar nobo komo studiante i komo edukador. Meskos mi kere akorda bo ku Credits ta kla pa yuda abo ku training, workshop i coaching gratis pa tur empresario i si abo tin un plan, nan por yuda bo ku bo plan i nan ta pone doshen mil florin pa abo por habri bo negoshi i sigui padilanti. Credits semper t'ei pa yuda e komunidat i esnan empresarionan nobo i hoben ku ke kuminsá un negoshi, ku tin un idea di un negoshi, un plan, nan ta kla pa yuda bo i guia bo i pone plaka pa bo tambe. Smart Systems mester hende pa traha, nan mester technicians, tecniconan, rijbewijs valido y habilidad pa core auto, papel di buena conducta, lesa y comprende ingles y lo lo yuda bo si bo tin conocemento di zwak stroom, si bo tin poco technisch inzicht, cla bo ta. Nos ta cla pa duna bo e trabou. Asina ta, no lubida. Kowloon tin su photo booth, nan ta celebra 50 aña. Abo tambe por participa pa asina gana premio. Y dia nuebe, djasabra awor ta cos grandi ta bay tin na Bushiri Beach. Caminda ta otro Bushiri Hotel. Pasobra Bright, Bright Summer Festival ta on. Capo Gion, Cultura Profetica, Reggae on. Y hopi DJ. Esaki ta bay bira e ambiente. Seis or djatardi te cu oran di marduga. Bright Summer hunto cu Amstel Bright nan ta pone un ambiente total. Nos amigo. Lambrinus, Alex Lambrinus, kier acorda bo cu nan ta on tambe cu All Beef Hot Dog House. Nan tabata na Sabaneta. Mi debe puntra ewe unda ta, pero si bo ke sa unda e hot dog di Alex Lambrinus ta, yam'e na 747 7616. 747 7616 pa asina bo tin bo hot dog pa bo saboria. Y si bo kier bay busca bo cuido medico, bo kier bay haci bo testnan etc. Awel awor aki tin e turismo medico. Esey ta di Sura. Sura tin mas cu 6000 specialista na diferente ciudad di Colombia manera Cali, Bogota, Medellin, Barranquilla y Cartagena. Tuma contacto cu nan awe na plus 57 3 15 784 3973. Esey ta e number cu abo por WhatsApp y Kumsa hasi bo preparashon, bo sitanan, pa asina bo tambe hasi bo tèstnan na Colombia. Botika di servisio tin Oxi Plus. Bo bebe Oxi Plus, bo ta rèk bo bida. Kontrolá bo preshon, bo suku, tur kos. Esei ta Oxi Plus i kumprando bo ta partisipá pa gana weekend stay tambe na botika di servisio. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa hasi bo sirugia plástiko i rekonstruktivo na Aruba mes. Sí. Hasi bo tummy tuck, bo liposuction, bo abdominal plastic surgery y hopi cos mas. 699 0499 Breast lift, breast augmentation, tummy tuck, liposuction, tur cos nos por hasi pa bo. Hasi bo consulta na 699 0499. Si bo tin kachete dòbel, nan por drecha bo kachete pa bo. Si bo tin bo nanishi, bo ke hasié mas punta, nan ta hasié pa bo. Si bo tin buraku di piercing na bo orea, nos ta ser'é pa bo. Tur esei nos por hasi pa bo. Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta bou di Ritz. Einan bo ta haña platters, appetizer, kuminda dushi, koi bebe, dushi ambiente, tin karaoke tur djaweps. Bin pasa bishitá nos na Terras Bar and Café. Aru Parking Ta celebra dies aña y abo tambe por gana premio. Djabia nos a saca ganadornan ki den di Aru Parking. Nan a gana premio. Hopi premio tabata tin. Y ta pesey mes corda cu cu bo tambe por participa ora bo saca bo ticket bo y bo paga cu PayPal away tambe bo por gana premio ora bo ta paga cash. Bo ta haya bo ticket, bo ta skibi bo nomber, bent'é den un tómbola na Aru Parking i kla bo ta. Tur esei ta posibel ku Aru Parking. Shownan tambe kòrda riba Pringles. Pringles tin e e e sabornan nobo. Buska e sabornan nobo, diferente sabor nobo. Nan tin un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, ocho sabor nobo di Pringles ta riba merkado awo. Di kompra. Huh? Bo por buska di bo tambe den tur supermerkado. I primito pest control ta e raton matadó flit paden flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Problema ku muskita, raton, djaka, ra, tur e konan ei, e ta tras di lomba danki na Primito ku tin su kiosko na Dakota, abo mes por hasi e trabou tambe. Nos tin e bòternan kla pa spuit aya na Primito. Bai buska di bo, 588 4000. Te number di telefon pa mas informacion e ta keda pariba di Subway of Nagico na Dakota. Y corda tambe riba Old Fashion Man, e ta keda na Playa Linda, ariba e caminda principal dilanti Playa Linda. Walk in, yega bin come, bin lunch, 12 pa cuater, despues bin dinner tambe aya na na Old Fashion Man bandi Playa Linda. Y awor cu ta cu vakantie, bay wak The Bad Guys, The Materialist. Tambe tur esei ta on aya na Gloria na The Movies, peliculanan nobo cu a sali. Probecha den vakansi hiba e muchanan tambe. Shownan un rato asina aki mi kier a combersa un rato cu Nelson Nicolas. E ta e ta un persona ku hopi aña di eksperiencia den loke ta MMA. I dikon e ta kinan awe? Pasobra el a bira un refri internashonal riba nivel A gama. For aña 91 kaba e ta bezig, tin hopi eksperiencia i el a el a partisipá kaba komo refri internashonal den eksterior. I ta algu ku awor aki Hasta el a keda kla kompletamente i nos a invit'é pa bin papia un tiki ariba su logro i kiko esaki ta nifiká p'e. Kon a bai, ruman? Bon, bon tardi. Bon tardi na tur boso siguidornan tambe. Konta nos un Danki tiki pa riba e proseso aki i kiko ta nifiká. Paso ref internashonal ke men na Aruba tambe ora tin kompetensia tambe bo bo Sí, bula sí, den. pero nos ta stap voor stap. Awor aki ki ta pasa ta ku Gama ta un World Organization di MMA, dus e ta global. Anto poko poko Gama ta trahando pa e muchanan ku ta amateur, pa step up bai poko poko ku nan ariba te yega personan ku ta bai bira profesional. Nos ta bezig, nan ta bezig ku Muay Thai, kickboxing, anto dje nan bo ta build up e muchanan bai. So nunka no a nos Aruba E sport a crece asina lihe speed cu el a bay laga e tur e organisacionnan. Dus e sport a subi pero e organisacionnan abounan no tabatin e fundeshi p'e. Anto awor ki Gama nos ta hopi hopi close cu e president, anto ta hopi contento cu Aruba ta participa pasobra Aruba tin hopi talento. Ya, y kiko e proceso ki cu bacana bo yega akinan? E proceso akinan, ya, door di experiencia di tanto aña, anto Ronnie Boyé Ta volg mi hopi hopi aña. Ta kere di tempu ku mi bin bek fi Hulanda ku nos kuminsá ku aña 91 ku e kos akinan. E ta wak wak tur e movishonnan ku mi ta hasi yuda organisá e parti di struktura di MMA. Anto nunka nos no a logra lokual ku nos ke logra, lokual ku ami personalmente ker a logra. Anto Ronnie Boye di ku mi, Nel, bin traha ku mi. Mi tin e kontaktnan korekto pa nos por krese i abo por yuda nos. Dus einan asina el a kuminsá. Nos tin kuatro aña bezig. A bai dos mundial den un temporada hopi korto. A presensiá tur e e mundial. I einan nan ta wak bo ekspertis, nan ta wak bo eksperensia, nan ta papia ku bo, bo tèst. E ta nos akinan. Na Aruba nos tin un un representante di Gama kual ta Ronnie Bouyé. Nos ta traha hopi close kuné. E guy ke a henter su bida el a dediká na combat sport. Awor nos ta wak nos traha ku the new generation kual ta liderá dor di Rigel Bouyé. E team ku nos tin hinká den otro ta pa traha ku new generation i pa e mucha yòngnan. Dus esei ta lokual ku nos ta focus riba dje ora aki. Mi tarea ta pa light up e duna training na e refrinan pa nos tur ta prepará na nivel di gama, dus nivel mundial ku nos por duna un bon presentashon pa e peleanan. Ok. I i ke men awor aki na Aruba bo a bisa e e deporte a krese bai laga. I e ta un deporte ku ku manera awor aki si nan yama bo abo ta bai afó bai representá nos pais komo refri. Si, Gama. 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 Dus di un refri di Aruba representando Gama na e peleanan. Tambe nos a kaba haya invitashon pa bai Bali, konferensha mundial di Gama. Esei tambe nos ta bai presensiá pasobra nos tin ku sigui krese. Anto nos tin hopi aña den koki. Kiko boso a topa einan den un tipo di konferensha asina aki? Tur e hendenan ku a traha tantu pa e Hopi aña di deporte, eksperensia. hopi aña di eksperensia. I bo ta kompartí ku nan. Ku hendenan ku ta, ya, nan ta un nivel basta mas altu ku nos ku ta chikito, nos a siña for di for di nan. Anto p'esei Gama eigenlijk tin su representante ofisial kual ta Ronnie Boyekinan. Anto einan nos ta kumsa, nos ke yega ku nos atletanan pa mañan nan por bai bringa den one one championship. Gama ta trahando ku one championship, esei ta un organisashon di combat sport tambe, pero amateur. Prome ku bo yega UFC, tur eseinan. E nos amigo Boyé ta ta Ronnie ta druk bezig ku e muchanan ultimamente? Awor ke ta ku penshun e por mas aktivo. E ta dediká basta tempu pero e ta e ta motor tras di kortina. E ta ei si, e ta liderá, pasobra e tambe tin hopi eksperensia, nos por kita Sí, esei sí, sí, dje. sí, sí, bo por kita, bo por E hòmber di dediká ful su bida na koki, ups and down, bo bo sa. E kosnan aki ta parti di tempu di bo famia ku bo ta kita pa yuda otro yu di otro hende. Bo ta komprende? Esei ta e parti ku bo tin ku apresiá i hopi hende no ta wak esei. Nan ta wak lokual ku ta pasa, pero patras di kortina hopi otro kos ta pasa. Ya. Awor hermano, mi ta contento cu e loke bo a logra, pasobra con cu bo a bay, con cu bo a bin, ora bo bay representa e tipo di conan aki, Aruba su, nan sa di unda bo ta bin y Aruba su nomber ta worde menciona. Tur e conan ta importante. Esey ta e punto. Y nan lo Aruba. bo conta unda nos ta, kico nos ta bezig cune, con nos ta creciendo, etcetera. Correctamente, esey ta. Anto nos ta bezig den pipeline tambe cu pa october otro aña, si. Tur e instancianan por coopera. Nos ta papiando cu e president cu por ta bay tin e Panamericano na Aruba cu 92 paisnan. Esaki ta algo un logro hopi grandi pa e isla. Y tambe bo ta promove bo isla. Entonces tur cos nos ta haci no ta pa nos, nos ta haci pa e nomber di Aruba. Esey, that's it. Ya. Thank you Nelson y pa Tocayo Nicolas pa Thank ta you, presente Speed. akinan y nos ta bay keda pendiente. Thank you. Esey ta Nelson Nicolas, un otro Rubiano cu a bolbe logra algo grandi pa nos, pa su mes y pa nos pais tambe. Unda ke bay e nomber di Aruba ta wordo resona pa su logro como un referee di nivel A pa loke ta gama. Shownan, na Pos Chikito tambe ta tin un accion di limpiesa y den e caso aki habitantenan, den e caso pasobra manera bo be por a tuma nota, e gobierno aki ta drenta e comunidad pa scucha kico ta necesidad pasobra eigenlijk Tin hendenan ku ta yega den bo bario solamente den kampaña ora tres luna promé ku kampaña pa nan promé ku elekshon pa nan por haya bo voto. Pero despues bo no tende di nan mas. Te ora bin un siguiente kampaña atrobe di elekshon pa elekshon. Pero den e kaso aki semper esaki ta algo ku Mike Eman semper a pusha riba dje tabata pa drenta e bario skucha e nesesidat di e pueblo aki i no su so e ta bai tambe ku un grupo Por ehèmpel, diferente departamento ku ta importante i krusial pa skucha e nesesidat di e bario. Sushedat ta un dje problema di mas grandi ku tin den barionan i nos tin ku kuminsá na elevá e barionan dor di tene áreanan limpi. Pero laga nos skucha kon e komunidat mes ta reakshoná ku tipo di akshonnan di bario asina aki ora ku nan mira e mandatarionan i e timnan presente di diferente departamento papiando ku e komunidat. Esta gente de MEP aumentaban una cosa pero le quejían y le quitaban. Entonces, ¿a qué llegaba? A nada, porque no hacen nada con, con aumentar y por otro lado te lo sacan. Cada dia cos ta bira mas caro y ya y e placa un tey na un ta mesco. Lo que queda, eso yo compro de comida, lo que me queda, ciento y pico, ¿qué son ciento y pico de florines aquí en Aruba? Mi tabata frega masha poco, mi tabata reta di e pension cu mi tabata hayando, pero door cu e pension a a subi. 250 florin is a lot, it's like a dream come true, it's a blessing, yeah it help a lot. Un alivio muy grande porque nos favoreció mucho, porque estábamos muy, muy medidos, muy bajito. Se pagan los servicios, se compra la comidita y se vive. E ta yuda hopi pa cubri gasto, pasobra prome e pension a cay ainda ta yega, pero ta bin 250 mas segun Mike spera cu nos goso di dje. So ami ke biba 30 aña mi a goso di tur. Ta nos ta contento cune. El a corda riba nos pensionadonan, e ta lubida nan. Danki na Mike. Sí, danki Mike Eman. Y todo el tiempo lo hemos reconocido que con él hay un cambio. Couldn't expect better. Ke men esei ta e reakshon di e komunidat mes ariba tipo di e trabounan aki. Aruba laga nos bai sigui ku mas informashon. Tin un kona kandela aki no. Tin un kona kandela aki. Kabi haña konfirmashon awe ku parlamentario Otmar Odimer a entamá un kort geding, un kaso sumario kontra Parlamento di Aruba. E kaso tuma lugar djaweps 28 di augustus 2025 pa ocho ora i mei di mainta na Korte John G. Emanstraat 51. Anto awe dia 4 di augustus a entamá a presenta deurwaarder presenta na parlamento y e caso ta contra de publiekrechtelijke rechtspersoon Het Land Aruba gevestigd en kantoorhoudende aan de LG Smit Boulevard 76 te Aruba en, dus apart di gobierno, e caso ta contra Alfred Marlon Snake, biba na Dadelstraat 33, Jennifer Justine Reyes, biba na Tanki Leender 38G. Evelina Cristina Cruz, biba na Seru Blanco 245 y Gino Mar Mercelino Gulu, buurman, biba na Santa Helena Straat 24. Tur e fractieleidernan Tur y e president president Staten. Staten. Y E nan tema tur ta? zal oproepen om op de bovengenoemde datum en tijdstip in persoon of bij gemachtigde ter terechtzitting te verschijnen voor de behandeling van de zaak in kort geding. Pa biaha, seguro. Si, esaki ta e caso cu el a entrega, el a entamá. E griffier ta AR. Vloon ku a manda informá e parlamentarionan, e lider di frakshon, ku dia 28 di augustus un di reunion ocho ora i medio di Pero, parlamento. hermano, Nan pero mester bai skucha den mi. Staten, den korte, kaminda Otmar Oduber ta demandá nan pa e desishon ku nan a tuma ku ta limit'é di por hasi su trabou internashonalmente. Oh. E mene ta bisa ku Bueno, e ta purba no? E ta purba. E ta purba. I ami, mi ta mira ke por tin un chance, ruman. Ami tambe ta kere di gana. So, e, Bo bo, e esei ta pueblo fu- a pone e den. E den. Anto ori Evelyn, Bo por strob'é ku di traha. Marlon Snake, ku Jennifer Arends, ku Gulu, no por bis'é, bo no por bia. Pero eigenlijk, eigenlijk, Pero nan- esei nan hasi ku, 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 Ku Benny ku tambe. Benny. I, e, e, i Marisol a skapa di dje, pasobra e bisa niun hende ke ta verdachte. Ke men. E tabata un verdachte silencioso. Exactamente. Pues e no E tabata bisa un, niun hende. un stille verdachte. Pasobra dia nos entrevisté e fo, e dice nos ta Koffie koffie lo lo bebe. bebe. Basta ora bebe koffie. E ta kaniki El a koffie lo da. hoga ke koffie Kaniki da la koffie. recherche, pa di mainta te atari. Ke men pa Pero boto el a, bista. el a, el a get through. El a, el a logra, pasobra niun, niun hende Pero no a bo por bisa probe. tampoco ku Pero man, e ta kon. Ruman ta purba tin ku purba. Purba. E no ta e kaba, ta si No. bo tin ku buska. I ami ta kere ku parlamento a bai un bechi te ver ku e koi ei. Ke men. Paso, ese, esei ta nan set. Wak, ta ta papia ku parlamentario poko di, anto mi a bisa nan, Parlamento di Aruba tin e imagen ku e meresé. Awor, kiko esei ta? Speed ku Patrick ta parlamentario. Speed ta mep, Patrick ta avp. Anto ami ta bisa mi hendenan, Speed ta un ladron. Speed ta bisa su hendenan, Patrick ta un ladron. E hendenan di Speed ta kere ku Patrick ta ladron, e hendenan di Patrick ta kere ku Speed ta ladron. Pero loke Patrick ku Speed no ta realisa, ku mientras nos dos ta bringa yama otro ladron, esun ta mi hende, ami ta yam'é, e ta yama mi, ku henter komunidat otro ta pensa ku nos dos ta ladron. Ke men, esun ta akusá e otro, pero henter Aruba ta mira e parlamentarionan general tur komo ladron, sinbergwensa, korupto, inkompetente. Jesús, bo tin bo Vale Cruz No, no, Vale Cruz. Va, Vale Cruz tin, Vale Cruz ke men. Presencia les! Sí, Vale Cruz ke men dos guy buracheta pasa delante di parlamento, no skucha, Pedofil! Ladron! Corupto! E narcocomplaciente! E sinvergüenza! Esun di ki otro, he, suave, asina ta mata otro tin. E otro di ki, narco e loco, ta presencia y ley ta pasa, ta wanta wanta ken tey, asina ta yama otro, pero fe tempo di defunto Vale Cruz, esey tabata politica na Aruba. Y rumannan nos tin cu cambi'e, pasobra si boso mantene e meun imagen cu parlamento tin, no ta bay tin respet pa parlamento. Y e prome un cu mester tin respet pa parlamento ta gobierno. Ki mishi un minister tin como mi sa cuanto shen pregunta di e gobierno aki, avp futuro, y boso no ta contesta. Y e tempo aya bo sta rabia cu mep, pasobra mep no ta contesta. Pero mester yega un momento cu ta duna parlamento e respet ke merece. Ta ripara un cambio, mi ta ripara Marlon Snake papia su mal, papia su bon, el a cuminsa pusha vragenuur, yama minister na den, mi ta mira movecion, pero mester mester mantene. Y un di con awor ta cu a limita Otmar Oduber cu si bin un delegacion di Hulanda na Aruba, E mag sinta den reunion. E mag. Pero si Aruba bai epco na Hulanda, e no mag. Klopt toch? Pero e no ta klopt den bi Benny tampoco. Pero Benny no a worry. El a bisa, boso mi bai, mi ta bai toch. Ami ta hende ku bai Parlatino, Hulanda mi ta haña falta, pero mi ta keda Aruba, kla. Pero awo, nan a hasi ku Otmar i nan tin ku hasi ku Mike de Meza tambe, ku tambe ta un sospechoso. Pero Mike de Meza tambe ta otro ku e ta bai parlamen, e ta bai Parlatino, e ta gusta, e ta bai nunka. Dus no ta kuestion ku nan a kita nada di dje ku e lo kier a bai. Pero Otmar Oduber ta sinti ku pa motibu di di su prestigio i su legalmente e ta sinti ku e lidernan di frakshon no por par'é, no por bis'é esnan no ta su hefe. Un parlamentario tin un solo hefe i esei ta e pueblo di Aruba. No por, Evelyn Wever no a vota pa Otmar Oduber. Ke men Evelyn Wever no por disidí pa Otmar ke sa ta biaha bai Parlatino of ke bai Hulanda Epco of e ta bai dera un politico na Kòrsou of e ta bai dia di bandera na Boneiru. Esei no ta gaat Evelyn aan, e no ta gaat Marlon Sneek aan, e no ta gaat Gino Gulo aan. Gino Gulo no a vota pa Otmar. Ke men Gino Gulo no por bisa Otmar abo no por biaha. Don Coco nan hasi fout fe tin bi Benny. Otmar ta bisa e no ta sa di nada, osea net el a sali fe por, pero kere mi, nada no ta pasa den por sin Otmar Oduber sa, ke men. E cuenta cu bo ta sa ey no ta fly. Pero, bon pensa e tempi cu un dia abo lo ta sinta den e stoel di Benny. Awel, awe bo ta den dje. Awor, loke pasa cu Benny e tempi, awor no ta leuk mas. Ta p'esei den bida, trata tur hende nachi. Trata tur, cuminda tur hende segun bo ta subi e trapi di exito pa bai halto. Paso ora bo baha e trapi bek bin bek pone bo pia na tera, te meu hende nei bo ta topa na e trapi atrobe. Y si ora bo bai ariba bo no a cumind'é, ora bo bai abao cu bo salta un trei bo bin abao cu boca, e ta saca un man yuda bo tampoco, ta laga e cay. Ora el a crece en wòrdu come, awor ta malo, awor ta wòrdu. Ke men trata tur hende nechi. E tempi no trata Benny korekto. E tempi, ah, Benny ta sospechoso. Evelyn Wever bin ku portret di Kia, asina grandi. Ma un atuei pone den parlamento, aki den bo ta bai! Dushi toch? Despues su, su meu yuba kai sera. E ora ta leuk ma. E ora di prison ta leuk ma. E ta, p'esei me, no desea nada malo pa otro. Pasobra hopi bia den bida e malo ta bin pa bo tambe. Ke men no pidi malo pa otro hende. Pa, pa malo no bin pa bo. Ata bo primo ka será, bo yu ka será, ken ka será, awo bo chauffeur ta será akusá pa, pa, pa pedofil, pero ba akusá tur hende. Tur kaminda tin skol di korupshon. Avp ta un universidat di korupshon, pero bo tin e minister ka bai será, sospechoso, enhuisiá, kondená. Ke men be careful what you wish for. No papia di otro. Caminda cu den bo cas, den bo auto, cu ora bon bo chauffeur ta cera pa drumi cu mucha. Bo chauffeur, e homber cu ta cu ta core den auto cu bo scucha bo papia, scucha bo pleita na telefon cu bo casa, scucha bo papia cu hende, scucha bo corta glember, scucha bo haci tur bo malicianan cu bo haci. E guy ey cu ta bin bo cas busca bo, hiba bo, bo homi confiansa. Tambe a bai universidad, pero no di corupcion, di criminalidad. Di pedofilia. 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 Imagina bo, tur mi no un ni dos, varios. Caso ta biniendo padilanti, nos ta bai cubri e tambe. Y awoki Evelyn tin cu presenta dia 28 hunto cu su coleganan lider di fraccion, tur esnan den cha, e, e, e commissie huishoudelijke aangelegenheden di parlamento tin cu bai dilanti huez, un caso sumario. Kaminda ku Otmar Oduber ta hiba nan kort geding pa e desishon ku nan a tuma. Maneer Speed a bisa, ora bo bai korte e ta sinkuenta sinkuenta. Pero ami ta feel ku e e hendenan ei nan no tin outoridat pa pa e e e strob'é Ami ami of keda paso ba nan no ta nan no ta promé nan a bisa ku no mag paso nan di ku no ta strob'é nan ta el a bai Panama poko dia ei. El a bai tok riba su mes. El a bai riba su mes, el a atendé reunionnan, nos nos a bai kubri Parlatino tempe tambe nos a entrevista e e hendenan ku a bai. Pero loke mi ta referí na dje ta ku mi ta sinti ku nan a bai un tiki leu. Entre nan mes nan nan ta nan ta nan ta usa e poder. Mi tin miedu ku hues ta bisa mi no ke sinta den stul di parlamento. No, pero pero ruman e no ta bai asina. Ami no sa, ami ta sinti ku nan ta bai muchu leu den nan kos. Nan ta e poder, nan ta mal usa e poder. Wak, e ora bo bis'é ke no por den parlamento, e por traha. Esei ta next. So si bo no por biaha, ora bo no por traha na Aruba tampoco. Pueblo vota p'e, pero cinco of cuatro contrincante politico cu no vota p'e ta dicidi cu abo no por biaha of bo no bo no mag bishita shi den parlamento, bo no mag kisi ta. Ken boso ta? Anto e pero ta mesun atrobe e kone ki ta bin e kone ki ta bin pasobra den e set pa vengansa di mep cu avp, mep a hacié cu Benny. Ante ora e awor e e por bira e por e por disidí otro pa otmar. Juist. Esei a pasa. Pasobra si ta bon, si e kos no a pasa, nan lo a sostené otmar. Pero nan no, no, parse Pero nan, awor ki nan no tin choice. parse nan no a vota voor, pero nan no a vota kontra, nan a walk away. So, ora ku mester a vota pa e kos otmar, dan e bisa nan, lanta, ban! Anto tur hende lanta bai, ke men e nan a keda manera neutral. Nan a keda neutral si, kobarde. Kobarde, klaro. Esei ta kobarde, kobardia. Esei ta, esei ta. Pero shon, nos tin cuarto pasá, caba, pero laga nos pasa un rato pasobra tin un barco a drenta un Ark Gloria, un buque militar colombiano cu tin hopi aña. Y e ta un, e ta un buque escuela. Sí, el a bin ocho aña pasá parse. Buque escuela. 12 12 aña pasá, imagina bo, mi ta kòrda ku Buque escuela y ora cu nan drenta, na dado momento, Eh, mi amiga Nicole Hoeverts a yama mi, e app mi di ku mi speed, pero hendenan ki ta drenta nan ta para riba mast. Mi di eigenlijk asina ta, si nan no a para, ayera mi a bis'é, mi a bis'é ayera esta djasabra, mi a bai hopi serka, pafó un par di mia pafó, mi yega te serka e boto, mi a grab'é etcetera, i. El biento tabata hopi hopi fuerte, m'a bis'é. M'a graba, nos a haci un reportahe tambe Sí, pa mi wou den 24 bo ora. boto nobi. Anto. Boto kora. Sí. Anto, despues di nan, em, nan a drenta y drentando Boki Manchebo, ainda nan no a subi e mast. Anto ora ei Nicole di, pero nan no subi mast. Mi di kuné, eigenlijk sí, pero e biento tabata basta fuerte ayera, mi no sabi kon e ta. Pero despues ku nan a pasa e Boki Manchebo bien ariba, ku kos ta mas trankil, mata bon, Nan tur e subi mas ku nan shirt. A kanta. Gel, blou, kòrá ku ta e kolor di bandera di Colombia. Pasobra ta un buke colombiano, escuela, buke escuela nan ta yam'é, Ark Gloria. Ta un hobennan militar, etcetera. I nan a drenta kantando. Nan tin un kantiga ku nan ta kanta, anto nan tabata kanta e kantiga aki ora ku nan a drenta. I tabata un momento hopi speshal. I no di mes manera semper binticuatro ora tambe t'ei unda ku a papia ku entre otro esnan di embahada colombiano, esnan di e Ark Gloria, pero tambe e director di apa ku tabata t'ei ku su dashi i su bachi pa ricibi Ark Gloria. Un tema ta sera, awor ta sera. Completo! Awor ta si mal fama bo kico man. E ke men awor si bo baha peso. Unico ku no baha peso ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Pero ate aki, adelante Aruba. En el día de hoy, 3 de agosto, llegamos a, al puerto de Oranjestad de Aruba con gran honor eh, y pasión hemos atracado hoy para recibir a todos los visitantes ilustres que se encuentran hoy en el puerto de Oranjestad en la, en la isla de Aruba. Para nosotros es total felicidad, es, hacemos esto con una gran pasión y sobre todo llegar al puerto después de 12 años eh, que nuestro buque escuela no había llegado a este puerto, nos llena de alegría, satisfacción y sobre todo estamos eh, en este momento felices de recibir a todo el personal de turistas que se encuentran, colombianos que se encuentran en este momento en el puerto. Okay, en este momento tenemos 156 tripulantes a bordo, de los cuales 69 son alumnos que se encuentran en una etapa de formación. Son los alumnos de la Escuela de Suboficiales en la categoría de grumetes que se encuentran en ese proceso de formación. En este momento ellos se encuentran haciendo sus prácticas de marinería, de maniobras en el mar y es una fase que deben de cumplir dentro de su proceso de formación que, le, que, le, que les programa la Escuela Naval de Suboficiales. Zarpamos el día 29 de julio entre los marcos, dentro del marco de los 500 años de la, de la ciudad más antigua de América, los 500 años de la fundación de Santa Marta, zarpamos el día 29 de julio y recalamos en el día de hoy aquí al puerto de Oranjestad. Seguidamente, el día 6 de agosto, zarparemos desde el puerto de Oranjestad y nos dirigiremos hacia la República Dominicana como nuestra segunda parada y una tercera parada en la isla de Roatán de Honduras, terminando nuestro periplo el día 31 de agosto en la ciudad de Barranquilla. En el día de hoy, 3 de agosto, en este momento estamos abiertos, nuestras puertas están abiertas para recibir hasta el último visitante. Cuando terminemos nuestro último visitante, cerraremos en el día de hoy. Mientras tanto, estaremos abiertos para todos los días en este momento para recibir con un caluroso, caluroso abrazo a todas las personas que nos quieran visitar y conocer un poco de lo que es Colombia. A partir de las 9 de la mañana estaremos abiertos todos los días. Unos días eh, estaremos cerrando hasta las 3 de la tarde. El día de mañana estaremos cerrando a las 3 de la tarde por unos eventos propios del buque. El día 5 tendremos, tendremos unas restricciones por parte del puerto y el día 6 invitamos a todas las personas que se encuentran en Oranjese a que nos vengan y nos acompañen para esa gran ceremonia que es el zarpe del buque Escuela RC Gloria a partir de las 2 de la tarde. Pa nos honor pa ricibi yama bon bini atrobe a RC Gloria na nos waf. E ta demostra e hermanidad cu nos tin cu Colombia tambe, siguramente cu e presencia cu e comunidad colombiano significa pa Aruba tambe. Y mi ta kere ya e lazo, esaki ta mustra nos e lazo cu nos tin cu Colombia, no? Tin hopi planificacion y coordinacion, ya restriccionnan cu nos mester atene pa asina nos por. ya mantene na e reglanan lokal i internashonal tambe pa nos por sigui operá. E ta un bishita ekstraordinario siguramente ku nos lo kier pa komunidat tambe bishita i eksperensiá tambe, pero manteniendo anos tambe safe i sigur tambe komo un puerto internashonal. Bin tuma e eksperensia aki, e ta un bunita buke manera nan ta bisa, un barko di bela, e ta una beyesa, nos a kabe haya un tour ekstenso, pero siguramente bin nan ta aki te ku Charanzon. Por bishit'ele awe, djaluna i djaranson. Djaranson mainta e ta sigui pa su siguiente destinashon. La presencia del buque Gloria en Aruba el día de hoy tiene un significado muy importante para nuestro país. Es una forma de mostrar ese importante relacionamiento bilateral que tenemos con el Reino y en particular con Aruba, con quien tenemos un vecindario maravilloso que es el maravilloso Mar Caribe. Eh, la presencia del buque el día de hoy es además el inicio de las celebraciones del bicentenario de relaciones bilaterales entre Colombia y el Reino de los Países Bajos y una maravillosa ocasión para que tanto con nacionales, colombianos y colombianas, así como las personas de Aruba y todas las personas presentes en la isla puedan venir a identificar una parte de nuestro valor cultural y sobre todo de nuestra prenda y nuestro aprecio por la paz. Este es un embajador en los mares del mundo y es un embajador de paz. Ark Gloria a drenta haf di Oranjestad. Tabata pará kaba un par di mia pafoi desde djasabra. I nos a hasi un kobertura riba dje kaba anunsiando ku ta den nos awa. E tei! Asina nos a trese reportahe pa bo. I el a drenta ocho di mainta na haf di Oranjestad. Mientrastanto Prome Minister Mike Eman tabata un djesnan prome pa subi Ark Gloria na su yegada na momento ku el a kaba di mara na haf di Paardenbaai. Con mucho aprecio a la comunidad colombiana, uh, hoy estuvimos testigos y estuvimos um, parte de un momento muy grande conjuntamente uh, con la embajadora uh, de Colombia en Holanda, con el cónsul y el comandante que lo hemos um, traído a Aruba con um, este prestigioso buque Gloria, que nos presenta también un símbolo muy importante y muy prestigioso uh, de Colombia, uh, que es uh, su compromiso con la libertad, su compromiso con una escuela también para avanzar todo lo que quieren una carrera en el área marítimo. Para nosotros eh, fue un momento muy emocionante. Para mí, el segundo vez, para, en 2013 también fue testigo, pero cada vez es como nuevo, algo grande para ver la entrada del buque eh, de Gloria. Muchas gracias, gracias para su presencia y con un sentido grande de hospitalidad. Le llamamos bienvenido en Aruba, bienvenido en Aruba y que tiene un tiempo en Aruba que no vas a olvidar. Muchas gracias, señor ministro. Gracias. Un mensahe di Primer Minister Mike Eman den nomber di gobierno. Machi caso spañol. eh. Ah, verdad. Spañol bai riba cu for bai for. Asina ta bai. Shonan, eh, tene ki, la mi manda un kop pa bo ki pa bo mira, mi ta gaña, mi ta gaña bo, pero mi ta mand'é pa bo, ku mi, komo ne Pascal ta bisa, ke mi ta bisa bo, mi ta bisa bo. Si bo no ta kere, bo no ta kere, pero mi ta bisa bo si. La mi mand'é pa bo pasobra mi ke bo pas'é, mi ke bo pas'é, mi ke bo pas'é pa nan mir'é. La mi wak ki, ki nan e ta, te ki. Konta ki bril. No, bril esei ta, no, wak, esei no te, esei no te, esei no te. Ate, no, mi hopi si bo bril, nan te hori bo ni por bril. Esei no te, mi ruman, esei no te. Nan wak sa. Eso sí, mi dale bril. Berdad, berdad, mi CJ. Esaki te. Ahora sí, es un, dame delete esaki mesora pa mi no cosa. Pa mi no manda corbes. Um, ok. Mandé ta bayendo babo, poco a poco. Tene, mi ke un anuncio pa bo kinan ku mi ke bo faya, pero bo tin ku bai lihé, pasobra si no bo ta perdé. Anto e ta asina aki, e ta asina aki ku mi kolega ta bai kohe, ta bayendo kinan, ok, ok, la bai babo ruman. E mester a yega e bandanan, si bo tin data, bo ta wak e. Si bo no tin, bo a keda sin dje. Pero mientras tanto, wak e koki, esaki ta awakati, awakati! Tres pa dies florin, ruman. Awakati di Santo Domingo na prijs di ganga. Prijs di ganga. Kla pa kome. Abo ta un amante di awakati? Awakati? Bai Fruteria Santo Domingo. Bai Fruteria di Santo Domingo. Fruteria Santo Domingo ta keda dilanti, dilanti di Hospital Bieu. Pariba di La Granja. Pariba di La Granja, dilanti Hospital Bieu, Fruteria Santo Domingo ta situá. Anto einan bo ta haya bo awakati. Tres pa dies florin. Ningun kaminda bo ta haña un awakati asina aki. Tres pa dies florin. Tres awakati pa dies florin. Esun ku bin promé ta bebe awa limpi. Awor ei mas grab'é. Abo tin ku yega pa bo bai ku esun di bo. Tres awakati pa dies florin so. Ha? Mi sabi ku e preis ta bon, Ender. Tremendo, ha? Ha, pa bo sa. Pa bo sa. Tres awakati pa dies florin. Tres. Bai purá, buska bo awakati, nan ta hecho kla pa kome. Ke men manera nan ta ei, zuiver, zuiver, kla pa bo pasa un kuchu den dje. Habié, dale koi ku bo salada, morde ta. Tres awakati pa dies florin. Na unda? Na fruteria Santo Domingo, pariba di La Granja na playa, dilanti Hospital Bieu e ta situá. Ke mende esun ku bin promé ta bebe awa limpi. Shona, mañan mi tin un par di tema ku mi ke bai atendé. Mi tin un par di tema ku mi ke bai atendé i den e kaso aki so nos tin diferente tema ku nos no a toka awe. I esaki ta temanan di interes ku anio, mañan mi ta papia riba dje. Mi kier pa bo keda pendiente mañan pasobra mañan nos ta papia riba dje. Tambe un horario nobo di Picaña Churrascaria Aruba. Un horario nobo. E horario aki ta di sinku or. Awor ki na adelante, entrante awor, e no ta habri seis or mas pa dentro, pero ta habri sinku or. Ya for di sinku or bo por bai churrascaria, Picaña Churrascaria na Wayaca, bai come caba, bai dinner. Di sinku or na adelante nan ta habri. No seis or mas, pero di sinku or caba nan ta habri pa e comunidad di Aruba. Awe ta nochi luna, un siman nobo y nos ta agradeci bo awe pa bo sintonia manera semper. Y Pascal ta bay seri ora ey e dia di awe. Pascal, den bo man. Y nos stima bo danki pa bo sintonia. Anto e invitacion ta pa bo sintonisa nos mañan. Mañan ta djamars caba dia sinku di augustus. Mañan merdia wak bo ta claba manera bolo preto na bruid pa bo sigui Enfoke di Cerca. Manera bo bisa bo mañan Otmar Oduber lo ta den studio cu nos tambe pa duna su banda di medaya riba e asunto aki di Dimas y otro asuntonan tambe cu e loke y nos lo ke entrevist'é tambe di bia riba e caso sumario ke lenta ma contra su coleganan parlamentario cu a lanta handrem riba dje pa biahamento nan ske bia bay ni Palm Island ke men aki na Aruba ta keda y ora el a bay corte pa nan fin di luna esey tambe nos a scucha mucho mas maña merdia danki pa bo sintonia y awe ta mi beurt mi ta bay treat speed awe. atrobe. Te mañana. Djasabra nuebe y djadumingo dies di augustus, Pride Summer Festival cu e exponente mas grandi di Afrobeat Latino for di Colombia, Capo. For di Puerto Rico e legendarionan di reggae na spañol, Cultura Profética. Y representando nos dushi papiamento, Gion y Irchais lo tembla Aruba. Djasabra e concert ta na Bushiri Beach y djadumingo na Pelican Pier. Check bo General y Standing VIP tickets awe mes na Citgo Boulevard y Esso-ville. Pay.away y brightsummeraruba.com. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credits. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi. Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aru Parking ta cumpliendo dies aña di existencia y nos ke celebr'é hunto cu bo. Join e celebracion y gana diferente premio atractivo mientras bo ta parkeer. Ora bo paga bo parkeo via machine, pasa oficina di Aru Parking y drop bo ticket hunto cu bo nomber y number di telefon den e tombola. Si bo ta paga pa parkeo pa luna, ya bo ta aden. Y si bo ta paga via Pay.away, bo ta participando automaticamente caba. Tin cambio positivo na caminda. Dies aña di Aruparking. Join e celebracion. Ban caya bek y gana cu Aruparking. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te cu djasabra pa ocho ri mainta te cu sincor di atardi y djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats 98, Unit dos, cla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin cerca nos personal amabel cu ta warda bo. Eden Garden.